Nit, Leit, schreiben birgentwo. Stellts emol eier Uhr gscheit, wir warden diese so. Reimemonster, Alter. So, jetzt warten wir mal, bis YouTube endlich emol nei hängt. Natürlich hab ich's wieder. Hey, relativ schnell, schau dir das an. Ich glaub, 10 Sekunden so. Bitte! Halt, hey, alles fit, jetzt gehen wir da um, noch viel Spaß, gell? Geiler Wichser, das haben wir schon lang nimmer gehört. Peter, merci für dein Euro. Hashtag Popomann, Peter ist gleich Popomann. Hab ich! Ich bin's, Birger an einem zauberhaften Mittwochabend um 20 Uhr. So schauen wir aus. Schrei nicht so, Mike. Hab ich kurz sicherheitshalber den Namen gelesen. So, aber schauen wir aus, grüßen wir einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Mike, an den Cortex und nochmal an den Mike, an den Mescalin, an den Askia. Du müsstest dir mal der YBO nennen, Alter. Ich brauch über 5 Sekunden in meinem Deppenhirn, bis ich kapier, wer du bist. Löwen Sepp, habe die Ehre, Birger, alles fit für heute, überhaupt nichts ist fit. Hashtag Hosenunfall, der ist wichtig. Hashtag Gustl Oktoberfestbier. Lassen wir's Oktoberfest weg. Da machen wir einen Teppich auf, das kehren wir da unten rein und dann machen wir wieder zu und dann sollen Preißen in ein Festl feiern und wir halten unser Maul. Habe die Ehre an das Wölfchen, an den Bruckner, an den Firehunter, an den Winky, an den Mike, an den Forest Quarter, an den Kipperfahrer, an den Steffi B, an den Herrn Bauer. Nicht schrecken. Das ist der Reich. Da wo er hingehört. Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs, beziehungsweise fürs Retriggern. Merci dir. So, jetzt geht das wieder los. Wenigstens haben wir endlich andere Sounds. Lecker. Mike, merci dir. Bussi aufs Nussi. Habe die Ehre an den Amax, an den Anderl, an den Löwensepp, an den Andi, an den Bomber, an den Free Frank, an den Charlie, an den Staudi, an den Nightbot, der sich auch endlich mal einer bequemt hat. Der geht aber erst, wenn der scheiß Stream on ist. Ja, wer sicher nicht trägt, das ganz ehrlich gesagt. An den Spießl, an den Rösler, an den Lutz, an den Readyflow, an den Lifestyle, an den Odin, an den Kari, an den Martin, an den Renato, an den Aldi, an den Sprengi, an den Fliegel, an die Queen, an den Skleratus, an den Schanzer, an die Rottweilerin, an den Price und an den Beast Bert. Was auch immer, was ist denn da schon wieder los? Let's go mit dem Spaß. Bier läuft, Prost, Brudi. Mol was Licht aus. Das Bier läuft später von selber, trust me, aber nicht da hin, wo du haben möchtest. So ist, was ich weiß. Oh, Kassel, merci für den Zwickel, der hast da deine Zeitung schon untergelegt. Der Pro-Gamer hat immer eine Zeitung untergelegt. Merci dir. Ettenbauer, fangen wir nicht schon wieder mit den Zehner an. Am Montag ist sowieso schon wieder gut komplett eskaliert. Haut Zeitung da, Hosen aus, Ton dunkel und Licht laut, das wollte ich hören. Nicht mehr und nicht weniger habe ich erwartet. Hosen aus, Ton dunkel und Licht laut. Jawohl. Ah, absolutes Pro-Gaming, seh ich von da. So, Kinder, wir schauen aus. Aber müssen wir 8 Minuten totschlagen. Um 10 nach 8 geht's wieder los. Falls da irgendwelche neue Leute dabei sind, Maxi, merci dir. Oh, hab ich nichts dazu geschrieben. Was mir jetzt faul? Sag mal, ist mein Stuhl ganz um? Maxi, merci für dein Resub. Bussi aufs Nussi. Ein Pro-Gamer hat eine Mam mit der Schüssel parat. Das ist auch wieder richtig. Mam! Schüssel! So, aber ich weiß nicht, ob die Mam zuschaut, aber schreibt's mal in den Chat rein, alles Gute zum Geburtstag, Birger Mam. Das ist wichtig. Da wo er hingehört. Biermann, merci dir ebenfalls für den Resub. Vinci, beste Grüße aus Irland. Das Bier schmeckt wie Koboldpisse, sonst ist's aber ganz schön. Habt ihr nicht eigentlich ein gutes Bier? Weiß ich nicht, da glaub ich, saufst du das Falsche. Sag ich dir, was ist. Saufst du das Falsche. Der Pelo wird wieder nicht angezeigt, ich weiß nicht warum. Da, Mam, genieß deinen Chat. Alles Gute, Birger Mam, alles Gute, Birger Mam, alles Gute, Birger Mam, alles Gute, Birger Mam. Pelo, merci dir. Mama, Schüssel! Zitat Mister Eric Cartman, Pro-Gamer Level over 9000. Ja, Minimum, Alter. Mauling, merci dir. Servus, du geile Sau, no homo. Du, kann ich verstehen, der hat mich auch den ganzen Tag selber angreien, wenn keiner hinschaut. Vielleicht tue ich das auch. Who knows? Ah, schau hin, Mam. Philo! Philo! Was schreibt er? Auf geht's, du Doktor nicht Zeit. Mit dem haben wir dann schon Doktor. Ich weiß ja nicht einmal, was das Spiel genau kann. Ist es ein Storyspiel? Ist es kein Storyspiel? Ist es gruselig? Ist es einfach bloß eklig? Ich weiß nicht. Foxy, Trivia-Zeit! Du willst mit deiner Trivia-Zeit, die 4 Sekunden, die liest erst. Ehre. Habe deine Ehre, hab ich auch. Elias, Bussi aufs Nussi. Da kann ich mich nicht beschweren, das ist nicht zweistellig. Das zählt nicht. Warum wird denn der Bastelwastel nicht angezeigt? Was, das einzige neue Mitglied, das wird wieder nicht angezeigt. Basti, ich werd's retriggern. Kriegst die Tröte. Damit a Ruh is. Bastel Wastel, merci dir. Der Leichenexpress. Ist das jetzt die Fortsetzung des Bergdoktors, nachdem er seine Lizenz verloren hat? Hashtag Bergdoktor. Ab in den Chat. Wenn ihr mitmacht, schlägt das Krematorium zusammen. So. Paulina! Na net, oder is es, ich kann's net lesen, es is so winzig, ich hab schon wieder irgendwas umgestellt. Du, Pampers sind bereit, Kotz einmal. Leit, jetzt chillt's einmal die Knirsch, wie soll denn ich en Fox sein scheiß Roman da jemals lesen, wenn die Leit net aufhören? Der Mauling wird aa net angezeigt. Langsam geht's mir auf den Sack. Da han so viel Leit. Ich muss das, weil sonst sind sie wieder beleidigt. Das mag ich ja net. So, Retrigger, Retrigger, Retrigger. Vielleicht geht's jetzt. Nein, natürlich geht's net. Ich weiß net, was das soll. Da wo er hingehört. Ihr seid Bastel, Bastel. Ja, finally. Irgendwann kommt der Tag, dann werden wir wechseln zu irgendwas anderem, wo das funktioniert. Ich weiß auch nicht, an was das liegt. Schon langsam nervt's mich. Ich sag das, wie's is. Mauling, jawohl, wird angezeigt. Leit, Dankeschön. Bussi aufs Nussi. Jetzt ist aber Schluss. Jetzt ist Schluss. Ist Schluss. Schluss. Schluss, Schluss, Schluss. Meister, Mauling, Bastel, Bastel. Merci dir. Welcome to the squad. Ab in den Chat, wenn ihr mitmacht, schlägt dem anderen hinten nei. Dem schlägt dem anderen es Rangerl, der es Krematorium sauber schlägt. So, jetzt sind wir beieinander. Der Domi, da brauch ich gar net lesen, Alter, da steht Just Mercy, Alter. Merci dir, Alter. Leit, Schluss jetzt. Kartoffelpuffer, merci für den Euro. Paulina, merci dir. Foxy, Trivia-Zeit, das wird jetzt vorgelesen. Kubala Sepp, merci dir. Trivia. Totengräber ist auch der Name einer Käferart, die im Lateinischen als Nicrophorus bekannt ist. Und die sind echt hübsch. Das glaub ich dir nicht. Eine Freundin findet dich schnuckelig, will aber nicht, dass ich dir das sage. Also here we go. Wer e bissel rot. Is ich schon. Und mei Fleeg wird immer roter da. Muss ich doch einmal zum Hautarzt gehen. Sagst dir Fotos an info@birger.de. Aber net bloß das Gesicht. So. Halt dei Maul, hat er nicht gesagt. Leon, merci dir. Flea Frankie, merci für den Zwickel. Nix Spendenaufruf für neie Hosen zum Neischeißen. Du, keiner hat e Hosen an. Ja? Bitte. Was? Pedo-Birger aus? Was Pedo-Birger? Was hat das mit Pedo zu tun? Bist du besoffen? Aber haben wir wieder nicht verstanden. Hey, mei, mei, mei. Birger sagt, kommt das Geräusch im Hintergrund vom Game oder läuft dei Trockner? Nein, ich hab mittlerweile auch Hintergrundmusik zu meinem super tollen animierten Hintergrund. Und das soll der Soundtrack von dem Spiel sein, aber irgendwie läuft da bloß. Was? Jetzt steht Birgerin hinter ihm. Nein, nein, die ist beim Duschen. Da hört's nix. Leit, is ja gut jetzt. Wie spät is denn? 8 nach. Hammer's gleich. Minuten noch, dann fangen wir an. Leit, wer is denn überhaupt da? Ich kenn mich nicht aus. Es ist schon wieder, die Liste ist schon so lang. Stop it, Crazy Potato, merci für den Zwickel, da geht's schon wieder zu. Das ist ein Wahnsinn, ja. God's Noobs, merci für die 5, habe die Ehre, auf einen guten Stream. Das wollte ich lesen. Ja, ich hoffe auch. Ich hoffe, das Spiel kann was. Das wird nach Montag wird das schwierig. Madison ist echt hart, Alter. Wann Nüsschen-Song auf dem Discord? Ich glaub, den gibt's schon. Ist angepinnt. Im Mimi-Channel. Bordelkramer, merci für den, habe die Ehre, mit einem schönen Gruß an Herzingerin und Mo. Herzingerin und Mo, fühlen Sie sich gegrüßt, von wem auch immer. Spiegelei, heut mal wieder kein Ton hergekriegt zum Eischeißen. Ja, das ist auch okay. Ja, Katzenklo eignet sich ganz gut, da kann man sich auch gleich direkt einsitzen, das ist okay. Tust ein wenig Wasser vorher rein, dann ist es sauber, mal später ist einfach einfacher. Mauling, merci dir. Meine Alte hat jetzt auch angefangen, die zu schauen wegen mir. Sagst du, das ist eine gute Alte. Meister, merci für den Zwickel, Zefix, der erste Österreicher im gallischen Dorf. Was? Wer ist der erste Österreicher im gallischen Dorf? Das versteh ich nicht. Das versteh ich nicht. Versteh ich nicht! Merci dir. Nickel, merci für den Euro. Merci nochmal für die Info mit dem Cap. Letztens hab jetzt ein neues ohne Probleme gekriegt, aber die Autogrammkarten war wieder nicht mei. Dann schreibst einer nochmal. Dann schreibst einer nochmal. Hör einfach nicht auf damit. Und wieder mit besten Grüßen und mit dem Ding, mit dem Timestamp von da. Liebes Bavarian Caps Team, ich schick euch nicht zur Gaudi, was weiß ich, wie viel Autogrammkarten, die ich übrigens gestern hergekriegt hab für die nächste Ladung. Mal so durchs Nähkästchen geplaudert. Durch die Blume ins Nähkästchen hineingeplaudert. Ja, stoppen Sie da hinten. Und den anderen Teil, den verschick ich morgen in Richtung Bavarian Caps. Dann kannst du ungefähr ausrechnen, wann die neie Folg kommt, wer noch e Kappe braucht. Schreib ihnen. Schreib ihnen, die sollen da eine schicken, die schicken ihnen nicht zur Gaudi hin. Und wenn da steht, da kriegst du eine dabei, dann kriegst du auch eine. Ah, langsam, es ist so geil eigentlich. Der Schluss, jetzt fangen wir an! Maul halten jetzt! 10 nach ist, ja, ja, ich lese euch schon. Maul halten! Eigentlich soll ich jetzt nur mit 10 Minuten da sitzen und einfach irgendeinen Scheiß labern. So, start das Spiel, damit die Herrgott seine Ruhe hat. Schnitzelbürzelchen. Servus, war Zeitl weg wegen der Kleine, aber zum Oktober bin ich wieder da. Das will ich aber auch hoffen. Merci für deinen Euro. So, viel Spaß. Ich hoff, du hast deine Hosen schon ausgezogen. Ich hab meine Hosen immer ausgezogen. Ja, Pro-Gamer ziehen erst gar keine an. So, umschalten. Schluss, genau! Was tust denn du? Jetzt muss ich dem fetten Idioten mit einmal eine Kleinigkeit spenden. Liebe geht raus. Oh. Das ist aber zu viel. Das ist zu viel Liebe. Mit so viel Liebe kann ich nicht umgehen. Das hat man vorher gesehen, wie es geheißen hat, irgendjemand findet einen Schnuckelig. Kann ich nicht umgehen mit. Internet auch mal eine Kleinigkeit spenden. Liebe geht raus. Liebe geht raus. Liebe geht zurück! Genau, Bussi aufs Nussi. Alerts sind jetzt aus. Ja, gebt's eine Ruhe. Warte mal. Jetzt sind sie aus. So, Schluss jetzt! Genau, Bussi aufs Nussi. Zehner ist zu viel, das ist die erste Donation, die ich von dir sehe. Zehner ist zu viel. Schnauze halten. So, da sind wir. Ja, wie Sie sehen, sehen Sie nichts, doch Sie sehen was. Ah, die Musik ist auf alle Fälle schon wieder ergreifend und wenn das Bettel wackelt, dann klang ich eigentlich eh schon wieder. So, ich hab absolut keine Ahnung, was das Spiel kann. Es wird schwierig, einen Montag zu toppen mit Madison. Da geht's nächsten Montag damit weiter. The Mortuary Assistant bedeutet so viel wie, wir haben im Krematorium und wir sind ein Assistent. Leider ist das Spiel komplett auf Englisch. Das heißt, gesprochen Englisch, Text Englisch. Also nicht mal die Texte sind auf Deutsch übersetzt, das ist ein bisschen bitter. Aber ich versuch's, soweit meine Ahnungslosigkeit das übersetzen kann, das zum Übersetzen. Und wer kein Englisch kann, weiß ich auch nicht, dann fragt Siri oder einen Google-Deppen. So. Wir fangen mal einfach an, tät ich vorschlagen. So, gibt's sonst noch irgendwas? Licht. Licht. Aus. Okay? So, jetzt machen wir da noch schnell. Zitronenbaum. Was ist da wieder? Zitronenbaum. Twitch Clips Germany 172. Du hast es geschafft, Birger. Da war ich schon mal drin. Letztes Jahr. Ich hab's schon zweimal geschafft. Aber merci für den Hinweis. Mister Zitronenbaum, Alert hat's jetzt nicht angezeigt. Das ist was, das mag ich nicht. Die lassen wir heute einmal an. Ja? Ich vertraue auf euch. Stop it. Übertreibt es nicht, das macht nur den Stream kaputt, sonst schalte ich es wieder aus. So. Und jetzt tät ich sagen, fangen wir einfach einmal an. Drücken wir auf New Shift. Neue Schicht! Ah, eine Schicht, sauber die Nachtschicht einzimmert, damit nichts passiert. Ja, da der Chef hat recht. Chef 69, Daumen nach oben, richtig. Das ist die richtige, that's the spirit. So, Licht laut. Sound finster. I'm so glad it's almost over. Congratulations, sweetie. Zuhören. Thank you. Geht gleich los. In Connecticut. I never understand why you chose such a macabre field. There's nothing disturbing about it. It's just that. But I'm proud of you. Mama ist stolz auf dich. Ist sie wirklich. You've come so far. Du bist so weit gekommen. So, you haven't told me what's next. Du hast mir einfach nicht gesagt, was als nächstes kommt. Will you get a job where you are, or? They actually have everyone they need. But my old teacher, Mr. Delver, transferred me to his office to finalize my internship there. Oh, well, that's good. I remember you mentioning him. Where's he located? Are you moving away from me? No, I'm not moving. He's actually located around here. Und die Gesprächsanimationen auch. Oh, Rebecca. Aber lassen wir uns mal nicht von der Grafik abschrecken. I don't like that. Grandma. Lassen wir uns mal nicht von der Grafik abschrecken. Even I've heard things about that place. I'd just be worried about you. People make up stories. Death is a scary thing to a lot of people. And we try to explain things we don't understand, and we want comfort when we lose someone we love. I mean, no one's embalming any ghost bodies or whatever. It's fine. All right, all right. I'm sorry. But I wanted to give you this anyway. Die färbt sich die Haare, das ist mein Tipp. Mein Tipp des Tages, die Alte färbt sich ihre Haare. Wie alt sind die? I don't know if I want that. Just take it, please. It should be yours anyway. Also ich gehe mal davon aus, wir sind sie. Und wir haben einen neuen Job, aus welchen Gründen auch immer, das ist mir völlig Banane. Und unsere Mom gibt uns jetzt so der Heiliges Kreuz mit. All right. Mom, ich sag das, wie es ist. Enough spooky stuff. I'm so proud of you. When is all this happening? When do you start? Shinigami Job. I've actually been there for a few weeks now. My review is tomorrow. Das ist die Oma. Ach so, das ist ja wurscht. Schaut aber nicht aus wie die Oma, maximal wie die Mam. Wie alt ist denn die? 60. Okay. This game saves automatically. Okay. Riverfields Mortuary. Sprich ich das eigentlich richtig aus? Mortuary? Ich hab keine Ahnung. Na, wehe, ihr lacht's mich aus wegen meinem Englisch, dann gibt's aufs Maul. So schaut's aus. Pro Gamer English is am Start. So, bin ich gespannt. All right, here we go. Okay. Alles klar, fangen wir. Oh mein Gott, ich hab harte Jimmy-Vibes. Das ist das Erste, was ich sehe. Schaut ja aus wie das Hotel von At Dead of Night. Das ist, sag ich. Schmiedmax, merci dir. Chris aus Kasan, einmal wieder. Chris, mal bitte für die Alte, die streckt daheim Corona. Pfui Deiwel, gute Besserung, Bussi aufs Nussi, merci für den Resub. So, da haben wir. Okay. Oh, Alter, die. Sofort. Sofort auf der Stelle, diese Kamerasteuerung ist schon wieder das Greiseligste, was ich jemals in meinem Leben gesehen hab. So, Look Sensitivity, runterfahren, außer. Okay, das ändert rein gar nichts. Herzlichen Glückwunsch. Ganz runter. High DPI Maus hab ich, weiß ich nicht. Was ist eine High DPI Maus? Ich weiß es nicht. Ja, das ist also das Minimum. Okay. So, schauen wir mal. Ja, zum Gruseln kann's gelangen. Was haben wir da? What to expect after death? Was ist zu erwarten nach dem Tod? Nicht recht viel, glaub ich. Aber was weiß ich schon. So, Wasserl, was haben wir da? Oh, geil, man kann. Ja, das ist natürlich, wenn ich meinen Verstorbenen noch schnell besuchen möchte oder so, natürlich ein schönes Bild für die Empfangshalle, meine Damen und Herren. Herzlichen Glückwunsch. Ah, ja, da muss ich leider kotzen. So, kann man das kaputt machen? Na, so, jetzt hab ich's hinter die Tür geschmissen und krieg's nie wieder. Herzlichen Glückwunsch. Kann man die Tür zumachen? Na. Na. So, and it's gone. Gut, gibt's sonst irgendwas? Na. Fettabsaukklinik vom Wongel. Ja. Was haben wir da? Smarties, was ist das? Saure Schlangen, weiß ich nicht. Was ist das da? Da haben wir was. Raymond Delver. Mr. Delver's Business Cards. Riverfields Mortuary, established 1970. Ein Visitenkarten von Mr. Delvers. Ist das, wo wir da zum Arbeiten anfangen, oder was? Aber gut, da blinkt was, das schauen wir uns an. Rebecca! Rebecca! One last thing I forgot to give to you. Please grab a pencil from my desk and sign. Thanks. Zoe, PS, good luck. Das heißt, nicht mehr und nicht weniger, eine Sache hat er noch vergessen, nimm dir einen Stift vom Schreibtisch und unterschreib. Okay. Das heißt, ich verkauf wahrscheinlich meine Seele. Pencil. Lernt man in der fünften Klasse, heißt Stift. Ich glaub sogar Bleistift. Bin mir nicht hundertprozentig sicher. 5,5 Nase, merci für den Zwickel. Wenig zu spät, viel Spaß. Ebenfalls. Use the sign the paperwork left to the door. Das heißt, ich muss die Scheiße unterschreiben, die links von der Tür hängt. Was hängt? Ah, langsam. Quick Inventory. Access Quick Inventory and choose the item you wish to use. Most, but not all, places where items can be used will cause the Use Item icon to appear. Okay, das heißt, wenn wir irgendwelche Items usen können, dann zeigt's das automatisch und die rechte Maustaste ist das Schnellmenü. Schnellmenü, Pencil. I can't use that here. Wo denn dann? Okay, da. Left, das ist halt nicht left to the door, das ist mir schon klar. Haben wir schon unterschrieben. Ja, hat schon funktioniert. Gut, Interaktion ist okay. Aha. Okay, that escalated quickly. Warum ist da hinten? Echt jetzt schon? Wieso ist da? Okay. Rebecca. Ah! Great. Perfect timing. I just finished with Mr. Dalton here. Was? Please wheel him back to cold storage and bring us Mrs. Page. Das ist also meine Aufgabe. Moving the deceased? Spricht man das deceased oder deceased? Ich glaube eher deceased aus. Use the gurney by standing behind it and pressing the gurney. Was heißt denn Gurney? Wahrscheinlich Bahre, hä? Interact key. Then walk backwards with the gurney down the hall. Okay. Close. Ja. Muss ich jetzt da? Oh, da haben sie ihn gewaschen. Den haben wir da. Gut, dass der Hosen noch hat, das ist wichtig. Hose gut. Wenn da der Long Dong Silver zum Sehen ist, Stream gone. Ja. Ja, ja, noch is alles lustig, ich weiß schon. Ja, wie gesagt, ich weiß net, ob das gruselig wird oder jumpscarig oder was auch immer oder einfach bloß ekelhaft, weil jetzt müssen wir da dahinter gehen. So, use Gurney. Schluss jetzt, Wulfric, Birger, buh. Nein, funktioniert net. Funktioniert noch net. Das hättst du länger aufheben müssen. Merci dir. So, ah! Nein, nein, nein. Schluss. So. Und jetzt muss ich mich da herumdrehen, oder was? Warte mal. Also muss ich mal arrangieren. Mit dem guten Dude da drauf. So, richtig gesund schaut er net aus, muss ich sagen. Ja, ich fahr den gradaus, fahr ich. Ich fahr gradaus, ich fahr doch da net rückwärts, was ich bleed bin oder was. Aber, so. Wendekreis wird scheißen von deiner. Was is denn jetzt? Kann ich jetzt da net, kann ich net gradaus? Ui, ich möcht's betrollen, oder was? Lass mich jetzt einfahren! Oh, das schäbert aber greislig, das gefällt mir net. Ja, jetzt müssen wir uns wieder umdrehen. Kruzifix, du! Ah! Was war denn das jetzt, Alter? Okay, das ist wieder selbst justiert. Dann müssen wir wohl oder übel müssen wir so gehen. Oh, das ist ekelhaft. Oh nein. Okay. Cold Storage. Das ist die Kühlkammer. To bring a body in or out of cold storage, open the bay with the body's name, pull out the rack, then move the cart over to it. Okay, ich glaube, ich verstehe. Linke Maustaste. Ja, halt das Dierl aufmachen, das Teil außer von, wie soll es denn schon gehen? Aber ist ja gut. Tutorial ist okay. So, da sind wir. Wo schieben wir den jetzt weiter? Da ist ja kein Name dran, aber ein riesengroßes Zeichen. Okay. So. Dann müssen wir zuerst aufmachen. Das ist aber eine kleine, kleine Kältekammer. Was ist da hinten? Da ist eine stockfinsterne Tür, das gefällt mir schon wieder gar nicht. Was, wie heißt der? Nochmal zu. Oswald Dalton. Okay, dann. Was? Okay, außer mit dem Schund. Und da müssen wir ihn jetzt einfahren, oder was? Da ist halt einfach eiskalt ein Räucherofen drin. So, und jetzt eine mit dir, okay? Ja. Halt bloß dei Fotzen, ich sag das, was ist. Aber überhaupt kein Interesse dran jetzt da. So, use the gurney und dann müssen wir das wieder zurück ausfahren. Okay, und ihn einschieben. Ist er schon drin? So. Zu, Klappe zu, Affe tot! Palming Style, merci dir. Lasst mir ein Like da, ihr Spacken, dere Mister Birger, dere Chat, Bussi, Spacken, Spacken. Merci dir auch, Spacken, Spacken. Mit dem Like hat er recht. So. Und jetzt? Das ist da das komische Ding da. Da ist doch jetzt drin! Easy. Absolutes Pro-Gaming. Was ist da? Ein Klorollen? Nein, das ist kein Klorollen. So, wen brauchen wir? Dorothy Page. Die holen wir mir raus. Depp, Alter. Das schaut aber auch nicht mehr gesund aus, Alter. Schaut nicht mehr gesund aus. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist, schaut nicht mehr gesund aus. Weil jetzt hab ich gemeint, da liegt einfach ein Scheiferl und ein Beserl daneben. Alles klar. Alles klar, so, dann wagelt ma die Alte aus. Wie haut die sich? So. Ja. Wie haut jetzt das da hin? Ich verstehe gar nicht, haben wir, ich weiß jetzt nicht. Warte mal. Was ist das jetzt da? Ja. Wo sind die alle? Wo ist sie? Wieso fahrt sie nicht? Halt! Oh, mich halt! Muss man das da herstellen? Und das ist ja doch sehr deutlich gelb umrandet. Ja. Aha. Das ist überhaupt die richtige? Kein Ding, ist der erste Tag. Mister Jumpscare, merci für den Zwickel. Ja, aber näher an die Wand wageln. Aber ich bin doch ganz dran, ich komm gar nicht weiter. Ich mein, ich muss die schon, muss ich. Wieso wird denn das da immer noch angezeigt? Das kann auch nicht stimmen, oder? Warte mal. Haben wir das Tutorial hat's nicht. Ah, so tut man. Ah, okay. Ja, okay. Haben wir's schon. Haben wir's schon. Wir tun ihn auf. Da müssen wir mal wegfahren, dann müssen wir wieder hinfahren wahrscheinlich. Auf mit ihm. Ja, geht doch. So, dann fahrst rein und dann machst zu. Klappe zu, Affe tot, und jetzt halt dei Maul. So, und jetzt tust ma sie her. Los, her jetzt. Ja, geht doch. Ja, uff d'Seiten gefahren. Eingeschoben, zugemacht. Ja, der hat ein wenig ein kaputtes Schienenboa, wenn ich das so richtig seh von da. Ne, das war bloß ein Schattenfehler. Ja, komm, Alter, der Wendekreis von dem Ding is ein Wahnsinn. Ja, 3 Stunden, bis wir da. So, was müssen wir jetzt da mit der Alten? Müssen wir sie jetzt waschen, oder was ist denn da damit? Mir zeigt aber halt auch keiner was. Weißt, erster Tag, ja, fahr mal die alte Vierer. All right. I'm just finishing up something here. So why don't you grab the clipboard and start recording identifying marks? I'll get out of your way when you're done and let you hop in here. Okay. Also er muss noch was erledigen. Wir holen uns das Notizbrett. Wo ist das Notizbrett? Gib mir das Notizbrett. Oh, Notizbrett da. Und wir müssen jetzt die Leiche dingsen, überprüfen, oder wie? Clipboard. A clipboard used for forms and keeping track of mortuary tasks. Large item. Okay. View clipboard leer. Okay, put clipboard away. Also rechter Arm, linker Arm, also die zwei Arme, die Extremitäten halt, die Schultern und den Kopf. Da kann also was sein. Record any distinguishing marks, also irgendwelche Flecken oder was ist das? Das ist doch nicht meine Aufgabe, das muss die Polizei machen, oder nicht? Enter marking into computer. Oder muss man im Krematorium, muss man das, ich versteh's nicht. Okay. Da, müssen wir jetzt, was müssen wir da? Inspecting a body. Also einen Körper untersuchen. Hover the cursor over unique markings such as moles, scratches, bruises and interact with them to record them to the clipboard. Das heißt, man sucht nach Verletzungen, nach Löcher, nach Kratzer, nach irgendeinem so einem Fleckenscheiß, was weiß ich. Und das schreiben wir dann auf unser Notizbuch. Gut, das ist unsere Aufgabe. Muss man das da als Krematorium, haben wir Leute aus dem Krematorium da? Was ist denn, Alter, die hat forever skipped leg day, Alter. Ah, die gute Alte, die war vielleicht im Fitnessstudio, ja, aber die hat nie einen Leg Day hinter sich gebracht. Schau dir mal die Schimmer an, das ist ein Wahnsinn. Und wie tut man das? Ah, nein, halt. Da han Scratches. Alter, die stinken schon. Da han Kratzer, die stinken! Pfui Deiwel! Oh! Gott, ich seh's doch. Muss ich da auf die andere Seite nochmal gehen, oder was? These old windows never stay latched. Halt dei dummes Maul, Raymond! Raymond, du Kackklappspaten, du! Was tust du da einfach? Computer locked, du machst einen Scheißdreck! Du sitzt doch bloß da und schreibst 400 Mal deinen Namen! Was anderes tust doch du da nicht? Du schreibst halt die ganze Zeit auf derselben Stelle! Brauchst du mir nicht erzählen, du Trottel! Geht einfach das Türl zu. Fenster zu, Entschuldigung. So, jetzt schauen wir mal hier den linken Haxen an. Der stinkt wie Sau, hat's geheißen. Da! Und was ist jetzt passiert? Dorothy Page, 8. Age, die war 87 Jahre alt. Und das haben wir jetzt, ist das jetzt registriert oder nicht? Keine Ahnung. Was haben wir da? Rotate. Das tun wir nicht nochmal. Da han Kratzer, ich hab's genau gesehen. Ah, aufgeschrieben. Na, wir kommen da wieder zurück. Jetzt tu das weg. Es geht, na, da möchte ich auch nicht, muss ich da jetzt mal auf Back klicken? Ne, das ist schwach. Schwach! Schwach, so, linke Arschhälfte, haben wir gesehen, Rotate, was haben wir da? Oh, da ist ein Loch. Oh, die wollt sich kreizigen, ich seh's genau. Okay. Nein! Ich tue eben instinktiv rechte Maustasten, damit man aus dem Menü rauskommt. Verzeihung. So, was haben wir da? Death werden nicht registriert. Ah, wieso stinkt die? Was ist denn das wieder? Die stinkt aus dem Kreuz aus. Was ist denn mit ihr? Great. Climb on in here and put everything into the record system. Record system. Don't forget to take the printout to the front desk so Zoe can add it to the packet for the family. After that, we'll get started. So, es geht dann erst los. Ist das das Tutorial, oder wie ist denn das, Raymond? Bist jetzt fertig mit dem Namen schreiben, du Klappspaten, du. Schaust auch nicht so gesund aus, weiß nicht. Dauert nicht lang, dann liegst du. Es dauert wahrscheinlich auch nicht lang. Weißt, diese rustikale Schrank da hinten. Da möcht ich doch wetten, dass da später was rausspringt. Da gib ich dir doch, da gib ich dir doch, da gib ich dir doch, da gib ich dir Brief und Siegel. Da gib ich dir Brief und Siegel. Luca, servus für die 2 Euro, kannst du neue Unterhosen kaufen? Du, das klangt nicht. Das klangt Unterhoseninflation, Alter. Was ist? So, du, merci dir für den Zwickel, Domi, dir ebenfalls. So, geil. Riverfields Network How To. To enter Kadaverinformat. What was that? I didn't say anything. You all right? Yeah, I'm fine. Sorry. Was war das? Halt bloß dei Maul. Click the record system icon to open the program. Krieg ich hin. Match the sections on your clipboard to the corresponding sections on the computer. Was, was, was? Match the sections on the clipboard. Okay. Once all findings have been entered into the system, click Submit to print out embalming records. Then file the records up front to the beginning. Ja, okay, halt dei Maul. So, mir gehn Night Shift. 555, Nase. Enter. Ah! Absolute Noobs. Dragon, merci für den Fünfer. Leit, Schluss jetzt. Schluss jetzt mit der Donaterei, weil sonst muss ich de Alerts ausmachen und das mag ich net. Ja? Schluss, aus, pfui Deifel, das macht den Stream kaputt. Merci dir. Scheiß di net so an, is ja nur a Spiel, schöne Grüße aus Österreich. Ja, ja, da kommt wieder der Backseat Gamer. Bei 200 Prozent Licht und 2 Prozent Sound können sie wieder schmatzen daheim. Record System, okay. Name. Doro, blub. Ah, okay. So, so. Head, Head. Head is ja nix. Mir haben a Right Shoulder. Right Shoulder, okay. Mir haben an Right Arm, Mole, Left Arm, Mild Abrasion, was auch immer das heißt, ich weiß es nicht. Und dann haben wir Left Leg, Mild Abrasion, wahrscheinlich, ich weiß nicht, is mir wurscht. Jetzt warte mal, das hat aber nicht ganz funktioniert. Ja, so muss ich auch noch. Hallo, ich bin der Praktikant, muss ich andersrum machen. Entschuldigung. Right Arm. Right Arm, da. Right Shoulder, da. Ja, wie rum jetzt halt? Kruzifix. Right Arm, Right Arm. Right Leg, nix. Left Arm, mild irgendwas. Left Shoulder, Kruzifix, da, ach, da war nix. Left Arm, wo Left Arm? Haben wir alles? Ich mein schon. Entry 2. Nein, doch nicht. Submit. Haben wir hingekriegt, Alter. Ja, erinnert ein bisschen an Papers, Please. So, dann gehen wir. Drucker. Bzz, bzz. Das ist auf alle Fälle 24 Nadel, hab ich schon gesehen. Und der PC ist ein C64, hab ich auch gesehen. So. Embalming Report. Ich weiß nicht, was Embalming heißt, aber was kann denn Embalming heißen? Irgendwas mit Balsamieren, keine Ahnung. A packet of mortuary paperwork related to the handling of the deceased. File up front so they are available if requested. File up front, was soll das bedeuten? Weiß ich nicht, müssen wir irgendwo hinlegen wahrscheinlich. Da mehr. Haben wir. Ja, wird eh angezeigt. Das muss aussehen. Ah, die müssen wir vorn an die Rezeption bringen. Okay, hab schon verstanden. Ah, okay. Blub. Report. Time to embalm. Time to embalm. Was heißt denn embalm? Einbalsamierung. Ja, aber mir machen doch keine Mumien. Hat bestimmt was mit, ja, spring ich wieder, der Volldepp. Hat bestimmt auch was mit Balsamico-Essig zu tun. Keine Ahnung, bin nur Praktikant. So. All right. I've set everything out so you can just go ahead and get started. Arschloch, Raymond. I'll be monitoring. Everything's on your list there if you need it. Alles ist auf meiner Liste. Was ist das? Guacamole Hüde. Na. Wire jaw shut with needle injector and settings needle. Was, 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 was? Muss ich jetzt da umeinander doktern an der, oder was? Du mal, mach mal auf. Ja, Brudi, da muss ma schon ein Werkzeug geben. Ach, da haben wir was. Was haben wir da? Was haben wir da? Needle Injector. Also Nadelinjektor. Ich weiß nicht, was das deutsche Wort für injizieren ist. A tool used for hammering, setting needle barbs into the skull. Okay. Inventory Tabulator. Oh, unser Inventar. Large items are held in your hands. Das sind die zwei Slots da herum. If both hands are full, you will need to drop a large item before picking up another. Was heißt droppen? Droppt das dann in mein Inventar, in meine Taschen oder keine Ahnung. Smaller items are kept in your pockets. Also wie zum Beispiel dieses Skull Crusher Ding. Viewing items. After selecting an item, its description will appear below it. If an item can be dropped, a drop button will appear under the item description. Das heißt, drop. A tool used for hammering, setting needle, bla bla, kann man alles droppen. Okay, verstanden. So, und jetzt müssen wir das in den Schädel hauen, oder was? Wir haben da noch mehr Zeug. Was ist das? Trocar. Weiß ich net, was das is. Keine Ahnung. Used for injecting cavity fluid directly into organs. Cavity is wahrscheinlich, ich weiß net, was Cavity heißt. Egal, irgendeine Flüssigkeit in die Organe eipumpen. Mache ma. Flexbag hammer da. Was hammer da? PVC-Tubing. Da hammer e kleine Schar. Arterienforzeps, keine Ahnung, wird wahrscheinlich e Arterienschar sein, ich hab keine Ahnung. Used for grasping and compressing an artery. Das is e Arterienklemme. Dass da net überall das Blut umeinander hier. Du weißt das eh. Ein Skalpell. A small sharp blade used for surgery. Nemme ma mit. Was hammer da? Wo ma sich ducke, ja. Was die Setting Needles? Das hammer Nadeln und Moisturizing Wipe, das is zum Befeuchten. So, und was müssen mir jetzt da alles da? Mir wird ja schon wieder nix mehr gezeigt. Müssen mir erst einmal alles aufklauben. Wie viele Slots hammer noch? Vier Stück. Und wie viele Sachen liegen da umeinander? Zwei, vier, fünf. Ja, herzlichen Glückwunsch. Nehmen wir das noch mit. Oh! Das hammer in DayZ gelernt. Da hab ich aber gemeint, das is ein Vierer, dabei heißt das halt Infusion, oder? Ein Infusions-irgendwas-Set. Reservoir Bag. An IV bag used for infusing embalming fluids into organs and cavities. Large item. Was hammer da? PVC Tubing. A flexible, durable tubing used for various medical applications. Das is einfach ein Plastikschlauch. I can't hold anything else. I can't hold anything else. Your hands are full. You are only able to carry two large items at a time. Ja, gut, das hab ich eh net gewusst. Also, pass auf, jetzt probieren wir mal droppen. Nehmen wir mal das da, drop. Wo is das dann? Können wir das, ja. Wo is das dann? Ach, das liegt dann einfach da am Boden. Ja, herzlichen Glückwunsch. IV is intravenös. Ja, das tät wahrscheinlich mehr Sinn machen. Das is richtig. Ich hab's als, das is eine Infusion und fertig für mich. Was hammer da? Moisturizing Pad. A wipe used to moisturize the skin of the deceased. Zum Befeuchten der Dahingeschiedenen. I can't hold anything else. Ah, das sind alles Large Items. Okay, was is das? Setting Needles. Barbs with a length of wire used with a needle injector to wire the jaw shut. Jaw heißt doch Kinn. Das is, was is das? Damit ich ihm das Maul zunahen kann. Was, hä? Nehmen wir mit, egal. So, jetzt passen wir Obacht. Item. Needle Injector. I can't use that here. Wieso kannst du das nicht usen hier? Versteh ich nicht. Oh, da is was, da is was. Cavity Fluid. Was tun wir da? Needle Injector. That's not it. That's not it. Skalpell, auch nicht. Was war das? Trocar gleich wieder? Weiß ich nicht. Arterial Forceps, Setting Needles. That's not it. Das ist PVC-Tubing. That's not it. Hä? Moment! Das Ding da war's, oder? Flexbag, Top Fill Container, da müssen wir die, ja, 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 Infusing Embalming Fluid, ja, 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 ich versteh schon. Ja, pass auf. Blub, Alter, das Inventar ist schon wieder nicht so geil, muss ich ganz ehrlich sagen. Das machen wir mal so. Blub, Reservoir Bag. Is schon drin. Is eben schon drin, nein. So, und dann? Was muss ich dann tun? Tutorial, Hilfe, ich bin der Praktikant, ich hab doch keine Ahnung. Steckt mer's hier ein? Weiß ich nicht. Mein Gott, Raymond, du kannst mir auch mal helfen. Ich weiß überhaupt nicht, wo hinten und vorne ist. Sollen wir da vielleicht mal. Warte mal. Drop. Nein, nicht Drop. Ich bin ein bisschen verwirrt. Ich bin ein bisschen verwirrt. Was soll jetzt, der Fassi Junior schreibt, hinten im, da, nein. Hinten im, das ist immer noch die alte, ich glaub, die ist verbuggt, die Markierung. Ich hab schon gesehen von der Weiten, aber ich hab mir gedacht, das ist halt immer noch die gleiche. Ah! Okay. Ah. Setting the face. Pull the manipulate. Alter, was ist denn mit ihr da rechts? Pull the manipulator up and press the injector button to drive barbs into the skull. Then twist the wires to shut the jaw. Was? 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 Okay. Ich kotz gleich. Alter, what is this? There we go. weiß nicht, Diggi, weiß nicht. Und jetzt? So, Clipboard. Hammer. Okay, okay. Da steht's eh. Wire jaw shut with needle injector and settings needles. Jetzt hab ich's verstanden. Insert eye caps to keep eyes shut. Eye caps hab ich noch gar nicht gesehen. Oder war da irgendein Wort, das Kontaktlinsen übersetzt und ich hab's nicht gewusst? Das da vielleicht. Eye caps. Da hammer sie, hey, used for holding eyelids shut. Take that shit. So. So. Placing a, ja, das funktioniert wahrscheinlich genauso. Herzlichen Glückwunsch. Blub. Schlafi, schlafi. Nein, das funktioniert doch nicht so. Blub. All right. Alright. Richtig schön. Zauberhaft. Überhaupt nicht asozial. So, was hammer da hinten? Ein Defibrillator. Du, das mein ich, wird nix mehr. Was ist jetzt das da? Muss ich ihr jetzt das Blut ablassen, oder was ist denn jetzt? Also, das ist schon hart makaber. Wer zur Hölle hat denn das Spiel gemacht? Was für ein krankes Arschloch. Drucker. That's not it. That's not it. Oh, That's not it. Oh, das ist alles nicht. Was hammer da? Tubing-Zeug, glaub ich. Can't hold anything else. Ja, ich hab schon verstanden, ich muss ja alles am Boden abschmeißen. Das tun wir jetzt mal runter. Gib mir mal das da. Ja. Und nochmal. That's not it. That's not it. Was ist das? Ja, das ist ja die Flüssigkeit da wahrscheinlich irgendwie. Also Blut raus, Flüssigkeit rein. Aber wie? Mix embalming fluid in pump. Glutaraldehyde? Ah, wir müssen die Flüssigkeit selber erst anmischen. Das muss ich mir besorgen, das steht mit Sicherheit da hinten umeinander, das Zeug, oder? Wie muss ich jetzt da umeinander mischen? Da, ah, da! Ich! I can't hold anything else. Ah, ja, geh weiter jetzt. Kim, muss ich da jetzt mal das, also das ist ein bisschen, ich weiß jetzt auch nicht. So, Formaldehyd! Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly. Halt bloß dein Maul. And it can make them pop like that. Just keep doing your thing. I'll get it. Fick dich, mir war das, Raymond! Ich mein, das war ein Bug, oder dabei fliegt da hinten alles in der Wegschicht umeinander. Bloß der Fotzen, du Mongo. Alles, was ich weiß. Kruzifix. Oh, Formaldehyd, geht das überhaupt rein? Keine Ahnung. Schmier rein, mir klangen's jetzt schon wieder. Formaldehyd. Ja, ist drin. Ja. Wenn ich das jetzt, ach so, das krieg ich alles einzeln. Ah, die Steuerung, Alter, ist eine totale Katastrophe. So, Gluten. Food, keine Ahnung, gib ihm. Gluten, wo? Hab ich doch genommen. Wieso hab ich das nicht genommen? Ah Gott, Steuerung, Alter, von so Billo-Games ist einfach immer ein bisschen. Ah, hau rein. Zimmer im Reim, Hummus, irgendwas, Chemlab, Methanol, nehmen wir. Alles. Kruzifix nochmal. Ich muss drucken, damit er's nimmt. Da ist drin! Kruzifix nochmal. Raymond, du gehst mir ziemlich auf den Sack, das ist alles, was ich weiß. So, was haben wir da? Make an incision in the carotid artery and jugular vein with scalpel. Jawohl. Skalpell! Doktor! Doktor! Skalpell! Wo ist denn die Arterie? Alter, was heißt denn hier auf der anderen Seite? Nicht dann wahrscheinlich irgendwo, wo ich halt hindrucken kann. Na, da müssen wir hin. Aha! Geschmackig. Using items. Some items need to be used directly on the body. To use an item, open quick inventory and select the item needed. Okay. Und jetzt? Artery forceps. Steuerung 1, Birge 0. Das ist alles, was ich weiß. Ja. Auf alle Fälle geschmackig. Geschmackig, brauchen wir jetzt sonst noch was? Tu mich da rein. I'm missing something. Ah, I'm missing something. Was müssen wir nochmal? Das gleich haben wir. Use forceps to clamp tubing to both veins and connect to embalming pump. Okay. Ah Gott, die Steuerung ist eine Kotze, dass ich's Kotzen krieg. Ja, machen wir das da. Da steckt mir jetzt ein Schlauch rein. Machst du mal einen Schlauch rein? Asozial. Und das da? Flexbag. Brauchen wir Flexbag? Keine Ahnung. Ah! Ja, geb's noch a wenig lauter. Engage pump and let the body drain. Unangenehm. Wie lang dauert denn so was? 4 Stunden? Ja, dann geh ich halt rein. Ja, keine Ahnung. Tschüss dann. Ach so, ich muss ausschalten. Entschuldigung, hab ich nicht gewusst. Entschuldigung, ich bin der Praktikant, halt dei Maul. So, was war das jetzt? Jetzt kommt dann der Dönermann, der klingelt vorn. Du hast neue Soße bei? Ja, sicher. So, was brauchen wir jetzt? Turn off pump, remove tubes and close incision. Turn off pump, remove tube, okay. Nee, Schluss, okay. Also, tubes removen. Remove them tubes. Gib mir die tubes. Machen wir zu. Machen wir zu. Du, dann machen wir sicherheitshalber zu. Nicht, dass der Raymond noch auf dumme Ideen kommt. Wenn ich das, nein, sag's nicht, Birger. Boah, leck, das ist hart asozial. Das hab nicht bloß ich jetzt grad gesehen, oder? Bin ja nicht behindert. Da war schon jemand. Das war der Dönermann, ich hab's gesagt. Dönermann hat schnell seine Sauce geholt, damit nichts passiert. So, was muss ich tun? Fill an empty reservoir bag with cavity fluid, then insert trocar into the abdominal cavity. Was ist eine abdominal cavity? Ich hab doch keine Ahnung. Wir brauchen auf alle Fälle einen Reservoir Dogs Behälter. Wo ist der Reservoir Dogs Behälter? Hab ich den? Hab ich den? Ah, Reservoir Dogs Behälter. Was ist denn mit dem da? With cavity fluid. Was war cavity fluid gleich wieder? Das haben wir doch schon gemacht, oder nicht? Oder? That's not it. That's not it. Jetzt mal langsam. Okay, then insert trocar into the abdominal cavity. Was ist denn abdominal? Was ist denn abdominal cavity? What does abdominal cavity mean, Blatt? I don't know. My English not that good. Ah ja, Bauchi. Filling body cavities. Was heißt denn body cavities? Was cavity? Bauch? Hä? Bauchraumhöhle. Alles klärchen. Insert the trocar until it stops to begin the flow of embalming fluid. Once that cavity is full, pull the trocar back, rotate it, then insert full bla irgendwas. Asozial. What? Ach, der Kim. Why, just why? Ach, geh, Kim, Alter, halt doch dein Maul. Oh, leck, Mister Unregarded. Merci für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Unregarded. Manu, merci für deinen Drilling. Mister Hupsi, merci für deinen Zwilling. Hört jetzt auf mit der Donaterei, das macht bloß wieder alles kaputt. Aufhören, Mister Dark Hupsi. Was? Salsa-Sauce. Bei meiner Vanille-Schoko-Erdbeer-Salsa-Sauce. Merci dir. Schluss jetzt. Ach, geh, Kimmerle, das ist richtig hart asozial. There we go. Ja, there we go. Herzlichen Glückwunsch, Alter. Pfui Deiwel. Okay. Muss man da rausgehen. Ich ahne Fürchterliches. Ja, wir haben schon ein paar so Anzeichen gehabt von hier passieren seltsame Dinge. Ah, oh, müssen wir jetzt dem Dönermann das Packel bringen, oder was ist denn der Plan? Dann müssen wir da rein. Oh, Spiegel. Oh, schaut mal gut aus. Misi. Mau. So, was haben wir da? Flo! Flo sei Shampoo gfunden. Flow Clean, Tank Cleaner, Cleaner Base, a solution of corrosion inhibitors. Add this descaler to create the mixture needed to clean embalming machines. Okay, jetzt müssen wir die Maschine wieder sauber machen, oder was? Ja, Cleaner Base. Glucki, glucki. Was is das? Es hat grad komisch gelon. Das heißt nix Guts. Heißt nix Guts, ich sag's dir, wie's is. Sicherungskaste. Raymond, ich bin mir net sicher, ob du da eigentlich wirklich arbeitst. Was du. Versteh ich nicht. So. So. Sei net immer so laut, du scheiß behindertes Drecksspiel! Du weißt, dass gleich wieder irgendein Scheiß passiert. Lass mich bloß in Ruhe. Aber es is nur Tag, da fehlt uns nix. Mister MRC! Oh, zapft is! Oh, 360! Merci dir. Leut, Schluss. Ja, wart das. Was jetzt? Was jetzt? Ah, okay. Apply moisturizer to facial features. Das heißt, Moisturizer. Oh, look at all the moist. A wipe used to moisturize the skin of deceased. Ja, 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 bla. Ja, eine, ja, ich tu die abwischen. Ja, abwischen. Ja, Dreck aus dem Gesicht. Ah! Tell you what. What? Why don't you go ahead and head out? I'll take over from here. Raymond, ich hasse dich. Are you sure? I just got here. Schorsch mit em Arsch! Don't worry. You're doing great. I'll get the last of your paperwork sorted today and call you in for your first shift. Machen wir den Flo sauber. Flo machen wir immer sauber. Oh, don't worry, you're doing great. Ja, ja, Raymond, is schon recht. Was muss ich jetzt tun? Jetzt hab ich net aufgepasst. Kruzifix, Moisturizer to the face. Immer noch Moisturizer to the face. Ja, den hab ich doch gehabt. Go ahead. It's fine. I'll give you a call when we get someone in. Das heißt, ich kann abhauen, oder was? Oh, ich kann sprinten auf Shift. Das is interessant. Ja, bin ich raus. So. Okay, bye. Das. Was war das jetzt? War das Tutorial? Muss ich mir das jetzt auswendig merken, was ich da machen muss? Bist du beschissen? Bist du net ganz dicht? It was just really weird. Ah, es war einfach seltsam. So some stuff fell over. That's not a big deal. No, I know. It wasn't even my fault. Jetzt sind wir beieinander. In dem, ich muss das die ganze Zeit machen und dann passieren die ganze Zeit komische Sachen. I'm just worried. He's supposed to finalize my stuff today. And he said he would, right? Der Dönermann übernimmt. Ja, bin ich gespannt. So, that's a good thing. Yeah, it just didn't feel like he meant it. Like he just said it to get me out of the building. Wait a sec, I have another call. A Schluckerl, a Schluckerl. Hello? Hey, Rebecca. It's Raymond. Klosterfrau Melissengeist, Oh, hi, Mr. Delver. Keeps you sane. Look, if I did anything wrong today, just... No, no. Body Cavity is Englisch für Körperhöhle. Dankeschön. Abdominal heißt so viel wie Bauchbereich. Abdomen hab ich schon mal gehört. Ich hab nicht gewusst, dass das der Bauch ist. So, jetzt sind wir schlau und ich werd mich gewiss eiäschern lassen, wenn's... Ja, da geht's mir. No one else can make it in right now. I was hoping you could come in and take care of them. Well, yeah. Are you sure? I mean, of course. Excellent. You're doing me a huge favor. I took care of the rest of your onboarding. We're all set. And your new badge is in your personal belongings drawer in the back room. That's great. Thank you. I'm on my way right now. I hope you feel better. Thanks. Nein, der Raymond is also krank. I'll see you tomorrow. Krank. Bye. Oder bloß kein Bock mehr, ich weiß eh, was ist. Holy shit! That was him. He signed me on. He needs me to come in tonight. See? I told you it was fine. Wer freut sich denn drüber, dass er in einem Krematorium Thanks. I have to go, like, right now. I'll talk to you later. Where are my keys? Ich muss jetzt immer meine Schlüssel da suchen. Das war eine kleine Bude. Als Krematoriumsarbeiter verdient man offensichtlich nicht viel. Death and Decay mit Pommes drauf. A book covering the process and science of decomposition. Okay. Aber Leute, das ist mir wurscht. Einen Schlüssel brauch ich. Was haben wir da? Donut Stuff. Yay! Weg mit dem Schund. Zahnnummern schmeißen war schon immer gut. Toothpaste brauch ich, Schlüssel brauch ich. Where are my keys? God, I always lose those. Ja, im Kühlschrank selbstverständlich. Where are those keys? Wer zur Hölle? Was is denn das für eine komische, warum, wer baut sei Mikrowelle da oben? Welcher? Mach den Radio aus, wenn ich das spiel. So, keine Keys. The nicest people are dead. Herzlichen Glückwunsch. Music Band Shirt. Guter Witz. Muss ma einer lassen, is a guter Witz. So, Keys. Can't find my, ah, da han se. Muss mir was sagen? Keys to the apartment, car in the front door of River Fields. And now, ooh, temporary items. Temporary items do not take up space in your number. Das hammer doch schon gehabt, jetzt halt einmal. Na, temporary inventory hammer noch net gehabt. Egal! Is schon komisch, dass ich selbst net weiß, wo ihre Schlüssel sind. Wer kennt's net? So, hammer wieder da. Muss ich das jetzt alles selber machen? Da bin ich narrisch. Mach mal das Autotür zu, da rennst du rin, Viech. Oh, eine mit dir. Halloween-Kürbisse vorn draußen, vorm Krematorium. Ist vielleicht ein bissel eine fragwürdige Deko. Fragwürdige Deko, Freunde der Sonne. Mach zu. All right. Guess I'll head to the back and get started. Head to the back and. Super. Ganz toll. Was? Was ist denn passiert? Alter, wenn die da schreckt, da schreckt, ja, hör auf. Mach die Musi aus! Wo kommt. Ah! Wo kommt die Musi her? Aus dem Taschenrechner wahrscheinlich net. Stop the fucking music. Hi, Rebecca. Mr. Delver, I need help. Someone's outside the mortuary. Just try to stay calm. Ich hab keinen gesehen. I know you're scared. I'll unlock the door in a moment. What? This is very sudden, but listen to me. We have to start right away. I'm sorry. I didn't know until it made itself known this morning that it was here, let alone bound to you. I had no way of knowing the possession had started. Was für Possession? This isn't funny. Stop. You need to take this seriously. You need to act quickly. This is insane. I'll just leave. I'll just fucking leave. You can't leave, Rebecca. I can't allow that for you or for others. It's far too dangerous. What am I supposed to do then? Verstecken unterm Schreibtisch? Most bodies I work with at night are fine. So we stay calm. Okay? Okay. We embalm, file the paperwork, everything. Treat it like a normal day. Staying focused will help. Es ist eine ziemliche Arschlochnummer, Mr. Raymond. I'll call again when you get to the embalming room. No, wait. Ugh, damn it. What the fuck? This is insane. Das heißt jetzt, ich muss jetzt da so eine Leiche herrichten, währenddessen da irgendwer umeinander krebst oder was? This is so stupid. Bist du völlig behindert? Just some hazing for the new girl or something. Just, Was ist? Old Key? Just play along. Hall Key? And do your job. Tape Recorder. Herzlichen Glückwunsch. Kann die Musik bitte aufhören? Was ist das? Raymond, I know you said not to decorate for Halloween, but you need a little fun in your life. Ja, herzlichen Glückwunsch. I did it anyway and you're just going to have to deal with it. Zoe. Was ist denn die Zoe eigentlich für eine Fotze? Bring mir die wichtigen Fragen mal auf den Tisch. Was ist Zoe für... Oh Gott, jetzt, glaube ich, beginnt der Ernst des Lebens. Wer ist jetzt da draußen? Ist jetzt da draußen etwa, was ist denn los mit, da ist Kaffeemaschine. Oh. Kaffee ist, oh, Entschuldigung, war schon so. Was haben wir da? Kürbis, ich schmeiß einfach einen Kürbis auf den Deckel. Dann Mr. Match. Matchbox. Was mit denen? Mann, wo kommt denn die? Ach Gott sei Dank. Oh, Herrgott selig, was ist denn das für komisch? Okay. Unangenehm. I'm fucking quitting tomorrow. I mean, who does something like this? Sie wird morgen aufhören. Wer macht so einen Scheiß? Wer macht so einen Scheiß? Was genau muss ich jetzt da? Ja, danke. All right, listen carefully. Look, I'm sorry, but this entire thing is extremely Extrem unprofessionell. If this is how you treat new hires, I don't think I can work for you. This isn't funny. Rebecca, you don't have to believe me, but I hope you do before it's too late. Oh oh. The only way to save yourself is to banish the demon before you're too far gone. To do that, you will need to learn the demon's name, bind it to its chosen body, and burn it in the retort. Look, I know this is a lot to take in. I wish I could do more for you. I had years to learn what I know. You have hours. I've recorded a number of cassettes to instruct you, in the hope that having a physical object with a known message will help you stay grounded. I won't be calling again. You can't trust the phones. Anything can be manipulated. Listen to the tapes. Learn the demon's name. Burn the correct body. The most important thing in the room is in that cabinet. Open it up. Good luck, Rebecca. I'm sorry this had to happen. Du Hurensohn, Raymond! Also wie This is insane. Whatever. Just be the professional one. Ich habe fürchterliche Befürchtungen. Okay, jetzt pass auf. Also, mir müssen außfinden, welcher Dämon das dem Ding da. Ich muss mir die Tapes so hören. Small cassette labeled 3, The Process of Possession. Ja, nehmen wir mal was. Mini cassette tape labeled 1, Night Shift System. The Night Shift Database, a computer program combining all my findings into one reference point. The database contains all the information on the process of expulsion, the tools used, and most importantly, all the markings of the known demonic names. If you ever forget what to do, replay these tapes or look it up in the database. The collection of demonic names is the most crucial piece to the puzzle. Whatever. Just grab a body and get started. You will need this information. My ID card is in my personal belongings drawer. On the back is the passcode to access it. Use it. Was ist in seinem Personal Drawer? Ja, ich verstehe, man muss da noch wahrscheinlich irgendwie Rätsel lösen, währenddessen da alles am Eskalieren ist. Oh, super. Ja, wo ist der Personal Drawer? Das ist das Klo. Es ist einfach wichtig, dass das Klo in jedem Spiel spülbar ist. Ja, man kann sich die Hand waschen, sehr schön. Was haben wir da? Sicherungskasten. Nein, das brauchen wir nicht. Wo haben denn die Personal Belongings? Oh Gott, ich kotz gleich. Ich kotz gleich, sag das, was ist. Ach, da ist das ganze Glump dann drin, nimmer wie im Tutorial. Was haben wir da? Life Labs. Was haben wir da? Das Wipe-Zeug. Ja, ja, ich verstehe schon. Ich glaube, ich verstehe. So, da müssen wir. Wieso können wir da nicht rein? Das verstehe ich nicht. Forget it. Im Computer können wir auch nicht rein. Oh mein Gott. Ich mag da eigentlich nicht hingehen. Sag das, was ist. Was haben wir da drin? Ah! Access Card. Body Pickup. Ja, die hilft uns einen Scheißdreck. Was haben wir da? Extra Keys. Mr. Delvey's Extra Keys. Hilft mir auch nix. Was haben wir da? Raymond, I really need a key to the hatch outside. Cleaner is low and you mentioned bla bla bla. Dürft, ja, was haben wir da? Rebecca Owens, Riverfields Mortuary. Das ist meine Access-Karten. Dazu. Was haben wir da? Nix. Haben wir auch nix. Da ist Kämmle. Ja, ich verstehe nicht. Das Zeug, da brauche ich jetzt auch nicht. Da hat's geheißen, muss ich rein, oder? Brauchen wir das Board. Das ist wichtig. Clipboard. At least I can keep track of things. Okay. Das brauchen wir. Also wenn ich sie wär, dann tät ich jetzt halt erst mal hergehen und mindestens zwei oder drei so Flaschen lee saufen, dann ist nicht gar so schlimm. Was haben wir da? Machen wir auch gleich mal auf, damit wir später, ich hab das Gefühl, das muss nachher schnell gehen. Jetzt gehen wir mal da hinten, vorsichtig. Na ja, das war klar, dass der geht. Okay, wir haben Frederick, Knight, Paris, Adrando und Milagros. Milagros, Paris, Frederick. Ich hab überhaupt keinen Bock mit, gell? Mrs. Iced Girl, ich hab die schon gelesen. Nix gute Nacht. Kann's ja nicht geben, wenn's anfangt. Wahnsinn. Ich weiß nicht so ganz, was wir da sind. Retrieve body from cold storage. Ja, aber welchen? Ist das erstmal nur wurscht, oder was? Fahren mer einfach jetzt einmal in den ganz linken außer, tät ich vorschlagen. Crummy old building. Ja, ja. Lock me in here. Fuck you. Scaring the shit out of me. Fahren mer einfach mal von rechts nach links so. Von rechts nach links. Klar, nicht fürchterlich is. Wie kann ich denn nicht rausfahren? 8 plus 2. Oh Gott. Na, nicht aa noch, na, nicht aa noch komische Donnerwetter. Ich hab die Schnauze jetzt schon voll, hau ab. Oh Gott, das wird schlimm. Ich riech's bis daher, dass das. Wie seine Fieß lustig wackeln, Jay. All right, let's check you out. Check you out. Ah, rotate. Hammer nix. Hammer nix. Hammer nix. Ja. Und Chest. Ah! Boah, leck, Alter. Was? Hello? Halt dei Maul! Ah! Nope, nope. New job. Ja. I'm getting out of here. Ja, okay, bye. Du Wichsfresse. Hab schon verstanden, ich hör meinen lustigen Spaß hier schon auf. So, weiter, weiter. Da, rotate, da is nix. Oh Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. So, Fussi. Screw this. I'm getting back to work. Fussi. Oh. So stupid. Oh, das is ja schon wieder so laut. Oh, komische Pickel an die Wadel. Pfui Deiwel. Na, müssen mer nur rotaten. Rotate. Was hammer da noch? Da is einer. There we go. Ja, ja, ja. Hab schon verstanden. Rotate. Da hammer nix. Unangenehm. Ich möchte das nicht. Was is mit seinem Gesicht? Da war irgendwas. Is das alles? Okay. Is das, aber ich weiß nicht, ob mer alles hat oder nicht. Greenscreen kaputt, tatsächlich. Hat's mir ein wenig gerissen, Entschuldigung. So, dann müssen mer das in den Computer eingeben, hat's geheißen. Computer, Record System. So. Blub, Head. Right arm, right arm. Right leg, right leg. Left leg, left leg. Left shoulder, left shoulder. 36. Frederick. Kommt aus dem Drucker. Okay. Nur die Ruhe. Nur die Ruhe. Aber das dauert ein bissel. 24 Nadler braucht ein wenig. So. Nehmen. I need to file the copy up front. Natürlich muss ich das. Oh, hallo, ja, ja. Nicht laut. Ja, ja. Time to embalm. Time to embalm. Okay, müssen mer das viermal machen mit den Arschlöcher. Oh mein Gott. Ich habe fürchterliches, fürchterliches. So, was müssen mer denn machen? Okay, jetzt müssen mer sein dummes Maul wieder zuhaben. So, dafür brauchen mer das Ding. Ja. Warte mal, das brauchen mer. I'm missing something. Na, was, I'm missing something? I'm missing something. Ach, da brauchen mer den komischen Draht, brauchen mer. Ah, den komischen Draht brauchen mer noch. Liegt eh alles beinand. Liegt eh, ja, da haben mer alles beinand. Welches Arschloch? There we go. Welches Arschloch macht denn sowas? Sag. Eyecaps. Okay. Wo sind Eyecaps? Wo sind Eyecaps? Eyecaps, Eyecaps wo? Eyecaps wo? Eyecaps, meine Damen und Herren. Schrankel drin. Und das Eyecaps. Ich seh nix vor lauter Finstern! Was haben wir das Licht da oben rein? Was haben wir denn da? Was ist da? Warten, Eyecaps. Ich brauch Eyecaps, Kinder. Ich seh hier keine Eyecaps. Bin ich schon wieder lästig? Na? Wer hat denn da Icaps? Hat irgendwer Icaps gesehen? Ich hab keine gesehen. Ah, da is ein Nussschenkel. Okay, bin schon schnell. Ah, nein, keine Icaps. Haben die da unten Icaps? Nein, keine Icaps. Können wir zumachen, das können wir auch zumachen. Ich seh nen Scheißdreck. In dem Schub unterm Glasschrank. Schub unterm Glasschrank. Ah, ah. Da haben wir gar nicht reingeschaut. Oh, da haben Skalpelle drin. Und die Schar drin. Icaps. Okay. Ja. Plupp. Plupp. Du mach ihn. Alright. Jetzt keinen Scheiß machen, bitte. So. Dann müssen wir den Scheiß wieder zusammenmischen. Nehmen wir einmal das. Warte, warte. Und dann nehmen wir einmal. Oh, leck, Alter, bist du völlig behindert, halt bloß dein Maul. Alter, Kruzifix, wie ich sowas hass. Du Arschkind, du Angesorchts. Was ist das? Liquid Tissue Builder, keine Ahnung, leck mir am Arsch. Was haben wir da? Formaldehyd brauchen wir, das weiß ich noch. Formaldehyd, eingeschüttet in Haufen. Dann das Zeug da brauchen wir, glaub ich. Methanol, jawohl. Ach, den nimmt er nicht mit, der. Ja. Methanol. Und dann brauchen wir noch irgendwas. Gluten! Dönermann hat geklopft, ob ich schon fertig bin. Nein, Entschuldigung, bin ich noch nicht fertig. FBI, open up! Brauchen wir das Aldehyd? Ist das das Aldehyd? Nein, das ist Formaldehyd, das brauchen wir nicht. Ja, Bleaching, ey, nein. Wo ist denn das? Ich kenn mich nicht aus da drin, wer hat denn da zusammengeräumt, was für ein Huren? Da war's auch nicht drin. Boah, leck, da ist einfach jemand in dem scheiß Fenster drin gestanden, Alter. Halt dein dummes Maul, wie war denn das? Kruzifix! Das ist auf alle Fälle nicht. Rechts im Schrank. Ach, das da oben. Ah, danke schön. Easy. So, jetzt. Das ist doch alles drin. Ja. Make an incision, carotid artery, jugular vein with scalpel. Okay, dann brauchen wir Skalpell. Das nehmen wir aber auch gleich mit. Brauchen wir nämlich her. Ja, ja. Muss man da am Hals machen, hat's geheißen, oder? Nein. Wo? Wo dann? Auf der rechten Seite. Ja. Was? Make an incision in the carotid artery. Was ist denn carotid artery? Ist das eine andere Arterie oder was? Was ist denn dann gleich wieder gekommen? Ich hab doch da an den Hals hergehen müssen und hab ihn aufschneiden müssen. Hauptschlagader not. Sprengi, was? Das geht jetzt noch nicht. Reagent vergessen. Ist im alten Schrank. Alten Schrank? Reagent? Was, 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 was? Hä? Ihr verwirrt's mich. Nochmal von vorn. Skalpell. Ah, da, Reagent in the old cabinet. Ah, jetzt. Jetzt. Was ist denn the old cabinet? Das ist ja da drin, aber wie krieg ich das auf? Das krieg ich ja nicht auf. Das ist für mich die alte einzige, die Dings. Schlüssel beim Raymond in der Schublade. Ja. Den kann ich aber nicht nehmen. Extra Keys. Irgendjemand hat da grad geredet. Irgendjemand hat da grad geredet. Ah, vielleicht haben am PC noch Schubladen. Ja, ja, ja. Jetzt. Na. Na. The Book of Typhoon. Conversions. Ich weiß nicht, was das wieder für eine gestörte Scheiße ist, aber ich hab jetzt keinen Bock zum Lesen. Ich sag das, wie's ist. Piep, piep. Errungenschaft freigeschaltet. Turbo. Boah, leck, da gibt's einen Turbo-Knopf. Nimm den alten Schlüssel her. Ich hab doch gar keinen alten Schlüssel. An old key. Item cannot be dropped. Ah. Was zur Hölle ist denn? Letting Strip. Baleful Reagent. Und dann irgendwelche Runen oder Markierungen. Hören wir uns das einmal an. To banish a demon to hell, it must be bound to its chosen body and burned. The three objects in this cabinet are your tools. First, the clay tablet in the center is called a mark. Mark. Placing the smaller pieces in the correct configuration will spell the demon's name. Second, the bottles on the top shelf are a special reagent that will react to the mark. Add a bottle to the embalming mixture during the process. When the mark is placed on the correct body, with the reagent inside, it will force the demon to become bound to it. Pay attention to signs that you have chosen correctly. They can be obvious or extremely subtle. Once you are certain the demon is bound to its vessel, burn it. Finally, the pieces of paper on the right are called letting strips. It must inscribe the sigils of its name in our world to begin the evocation. You will need to uncover these sigils to use them. Hold a letting strip up while wandering the mortuary. If it begins to smolder and burn, you're close. When the paper combusts, the sigil has been revealed somewhere in that area. They can be anywhere, so look on walls, under objects, inside furniture, anywhere. The demon will inscribe its sigils over time to try and hide them, so check regularly. Once you uncover the sigils, use the Night Shift database to decide which demon you're dealing with, and use that knowledge to create the mark. The steps are simple. Add the reagent to the embalming mixture. Uncover the sigils. Build the mark and place it on the body. Then, when you're certain, burn it in the retort. Also hundertprozentig hab ich's net verstanden, außer dass ich mit dem Zedel da durch die Anstalt da durchrenn und wenn das zum Brennen und komisch werden anfangt, dann find ich außer, mit was für einem Dämon dass ich's zum tun hab. Dann muss ich irgendwie mit der Datenbank seinen Namen schreiben und irgendwie so, aber für das hab ich dann euch. Der Code steht hinter dem seiner Persokarte für den PC. Ja, das hat er auch gesagt. Put away. So, jetzt schalten wir mal die Datenbank frei. Database. Ja. Steht da hinten oben, hat's geheißen. Ja. 6204. 6204, schnell. Machen wir einen Sprint. Machen wir schnell. Da klopft mich nicht behindert von der Seite an. Machen wir zu. Night Shift. 6204. Enter. History of the Demonic. Identifying demonic tendency. Sigils of demonic names. Schauen wir mal. Immolation, Invidious Desolation. Okay. Balmet, Anek, Telduk, Sebos. Okay, das sind die Symboliken und das sind die Namen der Dämonen. Wir haben vier Leichen, vier Dämonen. Was ist das da? Ja, ich versteh schon. Ah, und die haben so Male an die Körper oder was? When a demonic entity is present, the vessel it is occupying may form markings not previously observed. Okay, der kann dann welche kriegen noch. Okay, ja, ich versteh schon. Jetzt reden wir mal mit so einem Ding umeinander. Netscape! Ich hab schon gesehen. Jetzt reden wir mal mit so einem Ding umeinander. Und schauen wir, was passiert. Ich weiß es auch nicht. Soll da schon was passieren? Ich mag da nicht sein. Nein. Was passiert denn eigentlich, wenn ich einfach ins Auto einsteige und abhau? Geht das überhaupt? Nö, schade. Gehen wir lieber, mach zu, da duscht's. Schnell, gehen wir wieder rein. Okay, bye! Jetzt wird's zerrissen, wenn man einfach abhauen kann. So. Irgendwas klopft schon wieder halt einmal. Nein, nicht Gerät abschauen, was? Ah! Was? Was, wo? Und jetzt? Muss da irgendein Zeichen sei, irgendwo zum Finden. Aha. Ich seh aber nix. Ich seh nix. Hab ich jetzt irgendwas anderes im Inventar? Nein. Kann ich da Aufnahme drücken? Aufnahme. Nein. Was genau ist jetzt passiert? Oder ist dann auf der Leiche ein Zeichen, schreibt jemand? Fenster. Ah! Mach sofort wieder zu, Alter, bist behindert. Alles ab. Zeichen ist vielleicht draußen. Ich bin jetzt einfach in der Nähe. Aber da hat es ja Vollgas verbrennt. Das erste Zeichen, das war ein bissel seltsam, wenn, müssen wir aussehen. Draußen an der Wand. Dann gehen wir mal aussehen. Dann gehen wir aussehen. Wenn sie das sagt, dass es draußen sein kann, dann kann es natürlich draußen sein. Halt dein Maul. Ja, das ist mehr als unangenehm. Sehr finster. Aber da sieht man ja nix. Da ist dieses Zeichen da. Und falls ja, dann erkenne ich nichts. Da hinten gibt's auch noch ein Fenster, da müssen wir da nochmal schauen. Ja, und da schauen. Ja, da sieht man ja auch nix. War jetzt aber, also es tät sich komisch anfühlen, wenn das jetzt draußen war. Oder was ist? Tät sich komisch anfühlen. Halt dein Maul. Haben wir mit Leichen noch? Die irgendwas gekriegt? Nein. Auch nicht. Nein, ich kann jetzt auch nicht, überhaupt nicht einschätzen, ob wir bloß dann am richtigen Weg da einer zum Beispiel sind, oder? Nee, an der Wand, wo das verbrennt. Ja, da ist doch, da ist verbrennt, aber da ist das Zeichen nicht. Ich seh kein Zeichen. Ich seh kein Zeichen, Bruder. Na, Licht. Oder das Zeichen der Schatten? Clipboard haben wir schon. Verbrennen wir noch eins. Gehen wir einfach nochmal in dieselbe Richtung, das wird ja den nochmal verbrennen, oder? So, außer damit. Ja. Verbrennt einfach nicht nochmal. Du kannst die Tür zumachen, okay. Da ist aber halt auch nix. Boden vielleicht? Ja, und da ist stockfinster, da sieht man überhaupt nix. Da ist eins. Da ist tatsächlich eins. Immer noch geschrieben am Waschbecken im Klo. Ja. Wenn ich da jetzt hergehe. Ja, gut, das. Sind wir da in der Nähe? Tatsächlich sind wir da wirklich in der Nähe, wenn wir durch die Wänd durchschauen. Das ist ein bissel dumm gemacht, aber gut. So, wie schaut das aus? Wie soll man sich das merken? So eine geschwungene Linie mit einem Hagel. Ja, warte, ich versuch's mir zu merken. Schnell zurück aus. So, und das Symbol muss jetzt da dabei sein. Das war das da. Das war's. Wo muss das? Ah ja. Okay. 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 Das ist ein T. Das soll ein T sein. Na, ich weiß nicht. Ja, N. Ja, N ein Draht. Ist ja egal. Machen wir so. Dann wackelt man da nochmal durch. Ich brauch ja vier. Passiert jetzt da jedes Mal was anderes oder muss ich auch mal, weiß ich nicht, da einfach einmal aufmachen? Oder so? Oder Oder Z. Ja, oder Z, das ist, Z akzeptier ich. Jetzt geht's schon weiter mit der Leichen. Okay, das hab ich net ganz umrissen. Aber ich kann da aa nix da an der Leichen. Jetzt wart einmal, jetzt muss ich trotzdem einmal schnell was schauen. Und zwar einmal da, bzzt, bzzt, bzzt. Wer hat denn das Symbol in sich? Immolation. Irgendwas ist schon wieder passiert. Mach einfach den Plan weiter. Okay. Make an incision in the carotid artery and jugular vein with scalpel. Ja, Skalpell hab ich. Was ist das für e Vene? Ich weiß das nicht. Ich kann ja nix machen mit der Leichen. Reagent in die Flüssigkeit. Haben wir vergessen, Entschuldigung. Wer soll sich den Scheiß alles merken? Wo ist denn so ein Reagent-Ding? Das war so ein komischer Beidel. Wo ist denn der Beidel? Ah, das sind Schläuch. Wo liegen die Beidel umeinander? Da oben, ich hab's schon gesehen. Ich hab's schon gesehen, tu den da oben. So. Und so. Ja, aufgefüllt. In the old cabinet. Embalming fluid im. Nochmal. Was für ein Ding? Reagent in the old cabinet. Ach, Moment, Moment. Ja, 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 hab schon verstanden. I can't hold anything else. Ja, can't hold anything else, dei fette Mutter. Jetzt pass auf, wo war der Scheiß? Den werfen wir da wieder. Nein, den werfen wir nicht im Finstern. Den werfen wir da hin. Da, drop. Reagent brauchen wir. Reagent! So, a bottle of an unknown liquid used to identify a demonic tendency. Und was, das gehört dann, ah, okay, verstehe. Okay. Dann. Jetzt können wir schneiden. Jetzt können wir schneiden. Jetzt pass auf. Ja, können wir schneiden. Ja. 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 Okay. Nein, nicht. Forceps and clamp tubing to both veins and connect it to the pump. Ja, genau, jetzt brauchen wir Schläuch. Schläuch haben wir da unten gehabt. Gibst du mir Schläuch? Gib mir die Schläuch, ja. Ja. Falsche Schläuch. Tubing. Ja, ja. Weg. Okay. Okay. Körper auslaufen lassen. Disgusting! Ist denn so laut? Ausschalten. Ist gut. Ist gut. Ist gut. Turn off pump, remove tubes and close incision. Okay, das kriegen wir hin. Tubis. Geben. Zugemacht. Weg. Sehr schön. Sehr schön. Dann. Fill an empty bla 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 fluid and insert trocar into the abdominal cavity. Okay. Das ist das lange Ding. Und, oder? Haben wir jetzt so eins oder nicht? Haben wir. Und das, was wir vorher aufgefüllt haben, liegt da am Boden. Nehmen wir. Bauchi. Ah, geschmackig. Geschmackig. Muss ich da einfach bloß umeinander werken und dann geht's weiter, oder was? There we go. There we go. Ja, tu nicht so selbstzufrieden, weil das wird nichts mehr. Mix cleaners in bathroom closet to create tank cleaner, then pour into embalming pump. Okay, dann müssen wir die Pumpen wieder putzen. Ich warte die ganze Zeit drauf, bis irgendwo. Ja, genau. Ja, okay. Wieso fangen sie jetzt auf einmal zum Weinen an? Ja, aber, oh. Will you help me? Ah! schlimmer. Okay, hab ich ein wenig Gänsehaut. Ne? Ein kleines Foto. Vorderseite, 1970. Rückseite. The year of arrival of the House of Death, the birth of its creator. The full number shall be 6. Merkt euch einmal, the full number ist unangenehm. Na, ist einfach bloß unangenehm, lass mich in Ruh. Wir nehmen jetzt das. Machen wir kleiner. So. Hey, komm, jetzt ist die Tür zu. Sag das, wie es ist. Und das jetzt da reinschütten, okay. Nicht immer so laut, Kim, mit deinem scheiß Gebrumme da. Jetzt wieder mal Ruhe haben. Ich versteck mich dabei. Ich versteck mich dabei unterm Schreibtisch. Okay, haben wir's. Und jetzt Apply Moisturizer Facial. Okay. Moisturizer. Ja, ein ins Gesicht. All right. Super. Super. Was haben wir da? Rotate. Wieso kann ich das nochmal? Ich weiß nicht, lass mich. Ich weiß, was haben wir noch? Return body to cold storage. Okay. Super. Nein, nicht umeinander rotieren, Maul halten. Davon fahren, du. Müssen wir uns dran. Mein Gott, das Ding hat einen Wendekreis. Das. Das war der Frederick. Ja, nix, oder? Ach so, ich krieg bei jeder Leiche a so Ding. Ich hab gemeint, wir müssen vier so Dämonen verbannen. Jetzt hab ich's verstanden. Was ist denn? Das Ding! Okay, super. Immer auflassen, nein, ist eh wurscht. Ja, dieser Wendekreis da irgendwie. So, selbes Prozedere nochmal. Wir kriegen bei jeder Leiche einen so einen Buchstaben. Jetzt glaub ich, hab ich, mal ganz kurz anfügen, ich glaub, ich hab jetzt auch grad das Spiel verstanden, dass das Wiederspielwert hat. Wir machen das mit vier Leichen, haben wir vier Buchstaben und dann müssen wir den richtigen, müssen wir rausfinden, an welchen von den vier Leichen der Dämon gebunden ist, und den müssen wir da drin bannen und dann verbrennen und dann haben wir's geschafft. So, das ist das Ziel. Hab ich das Gefühl. So. Schauen wir mal. Und da passieren wahrscheinlich von Buchstabe zu Buchstabe immer schlimmere Sachen. Nehm ich mal an. So. Erst einmal Inspektion. Ah. Gestungene Kassfüß. Eh klar. Ja, und es gibt mehrere Nächte. Das sind drei Leichen, zefix, drei, take it or leave it. Was, wieso sind das drei Leichen? There we go. Jo. Sind vier Leichen hinten, oder? Nicht? Hab ich nicht gescheit aufgepasst. Oh, ist nix. Okay. So. Dann müssen wir den Computer übertragen. Ah, wird schon. Ja, aus dem Praktikanten wird noch ein richtiger Meister. Das müssen wir zumachen. Record System. Entry 2. Paris. 35. Right arm, right leg, left leg. Gib ihm. Oh, Schultern vergessen. Ist das schlimm? An die Schultern hat's ja nix. Tu die nicht runter. Schau hin. Hab ich gewusst. Hab ich gewusst. Irgendjemand klopft. Fick dich. Drucken. Ja, müssen mer viere hängen. Weekend. Anhängen. Ja. So. Und jetzt geht die ekelhafte Scheiße schon wieder los. Hab ich das Zeug noch im Inventar von dem anderen? Nein. So, dann brauchen wir das. Und das. Und los geht's. Schön. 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 Schön, wunderschön. Das ist wunderschön. Ich hab keine Ahnung, ob man das in echt auch so macht, aber es ist richtig krass asozial. Ja. There we go. There we go. There we go. Zettel net vergessen. Welchen Zettel? Müssen wir erstmal ICAPs einbauen. Wo waren die ICAPs gleich wieder? ICAPs, ICAP, die waren ganz unten, ne? Ja, da haben wir die ICAPs. Hier kennen wir uns schon aus. Kennen wir uns schon aus, tu dich net runner. Einmal zu, einmal auf, einmal zu, einmal auf. Eine, eine, zu, Alright. zu. Alrighty then! So. Und ist aber nicht ganz zu. So. So, müssen wir das Zeug zusammenmixen. Dann nehmen wir das. Zack, dann nehmen wir. Nein, das nehmen wir nicht. Dann nehmen wir das. Oh Gott, da passieren schon wieder komische Sachen. Da passieren schon wieder komische Sachen, ich hör's genau. Gut, mei. Ich weiß, was wir finden. Oh, müssen wir schon. Aufklären müssen wir schon. Formaldehyd. Nehmen wir das. Meine. Ist alles drin? Irgendjemand lacht. Irgendjemand lacht da hinten. Irgendjemand hat gelacht da hinten. Muss man einen Zettel noch umeinander tragen. Wo haben wir? Reagent. Ah ja, genau, das komische Ding, da müssen wir noch auffüllen. Das, warte mal. So. Warum ist jetzt das Licht aus? Wo ist denn der Lichtschalter? Mach du bloß das Licht nicht aus, du Wichser. Lauft mir schon wieder eiskalt am Buckel ab, ich hasse es. Ich hasse es. Die Bag brauchen wir nicht, die werfen wir wieder da ab. Brauchen wir erst später. So. Jetzt brauchen wir die Flüssigkeit, die Reagenzflüssigkeit. So, Zettel. I already have one of those. Was? Was? Mit Silas. Wo, was Schwarzes? Unangenehm. Jetzt einfach mal umeinander. Schau. Das war ein Luke, sein Vater. Also auf alle Fälle nix. Schmiedi, merci für den Euro, Bussi aufs Nussi, ich bin jetzt da, ja, ich bin fertig mit der Welt, jetzt ist dann auch Ruhe. Ja, das kann. Okay, okay, okay. Ja. Da ist ein umdrehtes F. Ja, oder ein J, besser gesagt, weil da ist der komische Dreckhagel drin. Ja, hab schon verstanden. Umdrehtes J. Nee. Wie läuft man? Umdrehtes J. Das war das, müsste das da gewesen sein. Ist das wurscht, wie wir das anordnen? Scheint so. Weil wegkriegen tu ich's auch nimmer. Nehmen wir die Flüssigkeit da. Nehmen wir da rein. So, einen zuhalten. Nein, doch nicht. Jetzt pass auf, warte. Make an incision in the artery, jugular vein. Ah, jetzt müssen wir wieder. Ja, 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 ja. Haben wir Skalpell noch oder haben wir das verloren? Nein, Skalpell haben wir verloren. Mein Gott, die Steuerung, Alter. So, so ein Ding nehmen wir mit. So ein Ding nehmen wir mit. Es passiert auch ein bisschen wenig, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber wenn was passiert, dann ist es meistens sehr unangenehm. Oder? Zip. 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 Kennen ma uns schun a bissel aus, kennen ma uns schun. Ah, diese laude Scheiße is zum Kotzen. Also wenn ich so a Spiel spiel, dann brauch ich mehr wie a Tragel Helles. Do geht's mir ähnlich. Ich bin ja, sag mal, wie spät is es? 20 vor 10 schon. Ja gut, dann werden wir's wohl, ja, kriegen wir das fertig? Weiß es jemand, wie lang das noch dauert? Kriegen wir das noch fertig? Auf 20 Minuten wahrscheinlich net, aber auf a halbe Stund. Ja, schauen wir mal. Ja, mach zu, mach aus. Komm. Schluss, halt dein Maul. Turn off pump, remove tubes, close incision. So. Pumperl außer. Zugemacht. Okay. So, dann. Was war dann gleich wieder? Empty Reservoir Bag hammer. Und dann, wo müssen wir das wieder? Ah, das kommt im Bauch, das kommt die scheiß Bauchkacke wieder. Ja. Hui Teufel. 20 Minuten, wennst dich beeilst. Also wenn's net mehr hergibt wie einen Stream, dann is es echt a bissel traurig, aber gut. Ich glaub, du brauchst einen zweiten Stream. Ja. Ja. Also schwätzen wir noch im Stream drüber. Ich glaub, ich hab das Spielprinzip schon verstanden. There we go. Kommt der mit dem Telefon-Scheiß daher. Hello? I need to report a missing person. Sorry. Her name's Rebecca Owens. She's 14. She has a drug problem. I don't know. She was here at the house. Slit your wrist. I understand that. I need you to check them. All right. All right. I'll keep an eye out. Thank you. Ich soll ja niemandem vertrauen, hat's geheißen, hat der Raymond vorher gesagt. Das war mir jetzt auch klar, dass das ein totaler Scheißanruf ist da. Das soll ich mir sein Maul halten, was mit dem. Pass mir auf. Jedes Mal, wennst viere gehst, solltest du einen Zettel nehmen, die Symbole kommen mit der Zeit. Also wieder einen Zettel mitnehmen, oder was? Okay. Was ist jetzt zum tun? Cleaners, Bathroom, Dingsbums. Nehmen wir mal. Ah, leck mir am Arsch, du Wichser! Hello? I need to report a missing person. She has a drug problem. She has a drug problem. Die Leiche macht man aber schon noch fertig, ja? Rebecca? Rebecca! Rebecca! Shit. Rebecca. Mister YBO, hauen Sie sich rein, habe dr. Rebecca, no, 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 baby, baby, no. God, God, oh my God. Fuck. Okay, baby, don't worry. It's okay. It's okay, dude. I'll get you out of here. The police are just right up there. I'm coming back. I'm coming right back. Hat's anscheinend einen Unfall gegeben oder irgend sowas? Hey! Hey, I found her! Down here! Okay, bye. I just. Okay. Anhalten, die Putzpumpen. Pumpen putzen. Erst aufmachen. Pumpen putzen, ja, schön. Passiert wieder irgendein Kass. Zettel nicht vergessen. Oh, Zettel nicht vergessen. Dann gehn mer nochmal hinten rüber, währenddessen das putzt. Oh, hallo. Hallo, ich hab jetzt en Zettel in der Hand. Okay. Dann müssen wir mal wieder das Gesicht putzen. Was sind wieder komische Sachen? Ja, ja, nee, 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 du schreien mich. All right. Ja, ja, haben wir schon. Komische Sachen. Und dann müssen wir wieder einsperren. Okay. Okay. Fahr mer. Komm. Fahr mer. Da war ein Foto am Spiegel. Hab ich vorher schon in der Hand gehabt. Wieder der Wendekreis von 17 Kilometer. Los. Los mich. Es sind tatsächlich nur drei Leichen. Ja, Entschuldigung! Dann haben sie bloß drei Leichen! Leck mir doch am Arsch! Mach zu. Zettel. Komm auf. Komm raus. Ah, ich kann den Zettel die ganze Zeit in der Hand halten, das muss ich mir sagen. So. Aber die nächste Viere. Du, die riecht mir auch noch her. Die riecht mir. War da vorne was? Ja, ja, ich hab schon verstanden. Ja, und da herin ist jetzt gleich was. Ja, hab schon verstanden, ich fahr erst mal die alte Viere, Alter. Das ist unangenehm. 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 Ah, da ist ein L. Schön. Ein umdrehtes L. Gut. Schreiben wir gleich auf. Schreiben wir ihm gleich auf. Umdrehtes L. Ich weiß nicht, ob das richtig ist, ob das auf, oben, links, rechts, keine Ahnung, da müssen wir noch in die Datenbank reinschauen. Weiß ich jetzt nicht. So, müssen wir erst mal die Leiche inspizieren. Leicheinspektion. Ich seh eben nix. Doch, da ist ein Fleck, der stinkt. Fleck stinkt. Fleck stinkt. Haben wir am Handy was? Was haben wir am Handy da? Irgendwelche Pickel. Nice. Na, zurück. Am Haxen hab ich auch schon was entdeckt. Hab ich schon was entdeckt da. Ja, am anderen Haxen hab ich auch was entdeckt. Tu ich nicht runter. Nicht runter. Auch was entdeckt. Handy. Und hier, ah, da Wand. Wandkratzer. Hab schon gesehen. Hab schon gesehen. Haben wir da an der Schulter was? Rotate. Da haben wir ein Fleckerl. Das haben wir schon. Die letzte Leiche schaffst du auch noch. Du, die schaff ich mit Anlauf, schaff ich die. Kopf? Kann man den Kopf nicht? Doch, kann man schon. Nix. Na, Fleckeninspektion, da ist auch nix. So, dann. Ab. Rein in die Maschine! Na, Entry 3. Milagros Ayers, 85 Jahre alt. Hat nix. Right arm, right leg, left arm, left leg, left shoulder. Submit. Ist schon unangenehm, wenn der Dämon genau unterwegs ist und wenn du grad mit der Kundschaft umeinander fährst. Nee, ist unangenehm. Unangenehme Geschichte. So, müssen wir vorne raushängen. Hab ich schon, oh, Zettel mitnehmen, Zettel mitnehmen. Ja, ich hab euch schon verstanden. Zettel mitnehmen. Zettel mitnehmen. Damit nichts passiert. Da. Hängen wir ihn hin. Muss mal schauen, da gibt's noch so ein Menü, wo der gelbe Zettel zum Zeichnen ist. Was muss ich zeichnen? Was muss ich zeichnen? Versteh nicht. Haben wir das. Wire jaw shut. Ja gut, dann müssen wir wieder das Gefries einhauen. Nehmen wir das und das. Ja, wieder unangenehm. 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 Unangenehm, sehr unangenehm, mittelmäßig unangenehm, mittelmäßig unangenehm, sehr unangenehm. Zugnat, zugnat, die hat schlechte Zähn, gute Frau. Hast du die Zahnlücken schon mal gesehen? Schieb ihr 5-Mark-Stickel ei, wenn's pressiert. There we go. So, here we go. Dann, was war dann dran? Insert Eyecaps. Ah ja, Eyecaps. Kenne mer uns schon aus. Kannst mer gleich einmal das Skalpell her tun. Kenne mer nachher noch brauchen. Das brauchen mer nachher noch. Eyecaps. Ja, hammer schon beinand. Hammer schon beinand. Einmal auf, zu, auf, zu, rein, rein, zu, zu. Alright. Alrighty then. Dann müssen mer den Scheiß wieder zusammenmischen. Da machen mer jetzt so. Zack, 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 zack. Dann hammer da oben. Nein, lass nicht uffetzen. Dann lass uffetzen. Dann tun mer den einizimmern. Dann tun mer einizimmern. Ne? Und den hammer einizimmern. Ja, dann müssen mer so ein komisches Ding auffüllen. Wo waren die gleich wieder? Wo waren denn die gleich wieder? Da eins. Ist da, Flexbag. Flexbag. Donner mir nicht so behindert von der Seite noch. Halt einmal dein Maul. Ja. Dann. Reagent. Das Reagent müssen mer auch noch einschütten, ja. Hammer ja das Zeichen, hammer ja schon. Oder müssen mer das immer einschütten? Keine Ahnung. Reagent. So. Dann müssen mer ihn aufschneiden. Und dann brauchen mer Tubes. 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 Ah, Tubes. Okay. Ja, aufgeschnitten. Tubing. Tubing. Jawohl. Ja, gut aus. Und dann engage pump and let the body drain. Versteh jetzt nicht ganz. Gehst du da hinten auf, das Licht aus, neizimmern? Oh, leck die Wand, lights out. Ah, leck, fick dich. Ah, leck, na. Na, na, na. Nicht da herin. Ich tu einfach computern. Da, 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 so, hammer da Solitär. Start, Record System, na. Fragezeichen, na. Wo Solitär? Scheiße. Ah! Was war denn jetzt? Ich bin jetzt einfach wieder am Computer gesessen, hab ich nicht verstanden. Ah, leck. Kennt jemand Lights Out? Da gibt's einen kleinen Kurzfilm auf YouTube. Daraus ist der Film entstanden. Unangenehm, Alter. Unangenehm! Vielleicht ist da aber auch 3D-Pinball drauf. Who knows? Das ist der August. Weißt du was? Hier ist unangenehm. Unangenehm laut. Computer ist auch nur so lang gut, bis das Viech über den Monitor schaut. Das ist auch wieder richtig, bis er gesehen wird. Ja, Schnauze. Na, das war jetzt cool gemacht. Das war cool gemacht mit dem Lights-Out-Ding. Das ist echt mehr als unangenehm. Turn off pump, remove tubes und so weiter. Kriegen wir her da. So, machen wir zu. Weg, sehr schön. So. Oder da schaut doch jemand vire. Alter, die Leiche ist einfach rausgefahren. Muss ich bitte wieder reinfahren? Maul halten, Wichser. Frederik, du bleibst jetzt da drin. So, was haben wir jetzt da? Empty reservoir bag, fluid, then insert trocar into abdominal. Okay, jetzt kommt die Bauchscheiße wieder. Achtung, Bauchscheiße. Brauchen wir das Ding. Die dicke, fette Bauchnadel. Ja, gib ihm. Gib ihm. Ralf, ich mein, der will's nicht checken. Was? Birger, du musst immer wieder mal auf den Notizblock, der auf dem Schreibtisch im vorderen Raum mit dem Bleistift, wo du hast, draufzeichnen. Was? Warum denn? Mister Napalm, Ralfi moant, er will's net checke. Des dad ich schun checke, ich les bloß eiere scheiß Nachrichte net. Der will net wohrhaben, dass sich grad en Dämon in eam breit macht. Na, will ich ja net. Ich seh keen Dämon. Siehst du en Dämon? Ich seh keen. There we go. Oh, there we go. Gut, dann geh. Ah! Ah! Boah, du Fotze, du Scheißbischi. Ah, leck mich, fick dich doch, Alter. Ah, halt bloß dei dämlichs Maul, du scheiß Mongo, weil ich ausrascht. Ich rascht aus! Wo muss ich hiezeichnen? Irgendwo soll ich hiezeichnen, hat's geheißen. Ah! Do in d Schachtel kann ich eizeichnen. Wo soll ich hiezeichnen? Ich kann nirgends hiezeichnen, ihr Gscheitschmatzer. Do kann ich zeichnen. Pen can be used to check how far one has slipped into possession. Use inventory. Look at my possession. Possession. Wo muss ich hiezeichnen? Die Post-its vielleicht. Okay. Was war do? Mister Genius, merci für den Zwickel. Hab dritt, brauch Nachschau-Squad. Grüße an die Nachschau-Squad. Schreit wie e Mädel. Mister Brunnwulf. Links oben im Inventar. Ach, do. Wow, ich hab en Kreis gezeichnet. Thumbs up. Wenn des keen Like wert is, dann weiß ich's aa net. Vor allem die Leit auf YouTube und alle, die auf Twitch sin, gehen jetzt auf YouTube, suchen nach Birger und geben do en Like im Stream. Wer des net macht, der schlägt en Frederik. So. Gut. Hab ich gezeichnet, is des genug? So, mit Zettel aus. So, was müssen wir da? Ah, müssen wir schon wieder putzen. Unangenehm! Was is denn eigentlich, wenn wir die letzte Leiche haben? Würd mich schon mal interessieren. Alter, die Pumpe hört sich an wie mei Kaffeemaschine, schreibt der Luis. Unangenehme Kaffeemaschine. Dein Kleiner. So, währenddessen verstecken wir uns wieder unterm Schreibtisch, damit nichts passiert. Tschüss dann. Hat jetzt da grad jemand vom Fenster einegeschaut, hab ich das richtig gesehen? Hau bloß ab. Birger, Zettel! Schon wieder Zettel? Ich weiß nicht, wie oft ich da draufschreiben soll. Lass mich. Mix Cleaners, Bathroom, Tank Cleaner. Hab ich doch schon. Hammer. Hammer. Oh, dann müssen wir Gesicht waschen. Goschal wasche. Nicht. Nicht, Kim. Was ist mit dir? Wow, leck, Alter! Wow, leck, das ist so unangenehm. Oh Gott. Oh, dieses Dahingichteln ist so unangenehm. Oh, leck mich bloß am Arsch. Oh, wenn das so da. Geh zum Lichtschalter. Lichtschalter, komm, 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 komm. Oh, ja, komm, leck mich. Wo ist der Lichtschalter? Da draußen. Wo ist denn der Lichtschalter? Ich seh gar keinen Lichtschalter. Wie soll ich jetzt da jemals. Ah, nein, da ist er. Ja, schön für dich. Schnell wieder. Ah, ist das unangenehm. Ah, leck mich. Ja, unangenehm. Das ist einfach unangenehm, ich mag nichts davon. Uah! Du Wichser! Du Wichser! God damn it! Ach, leck mich doch einmal am Arsch, wenn da noch ein Finster ist! Ich seh nix vor lauter Finster! Wie kann ich jetzt da, wo muss ich denn hingehen? Jetzt find ich nimmer raus, Alter. Kruzifix nochmal! Ah, unangenehm! Schreib mir auf den Zettel nochmal irgendwas. Ja, super, jetzt haben wir einen halben Kreis und einen halben Eierstock. Herzlichen Glückwunsch. Schaut jetzt da schon wieder jemand einer von da hinten? Jetzt bin ich dann gleich narrisch, gell? So, darf ich jetzt einmal die Alten ihr scheiß Goschen putzen da? All right. So, zieh lassen. Hab ich net gsehn. Immer so was hat man net gsehn, der schaut mir einfach immer nur zu. Der schaut mir einfach immer nur zu. Ab. Und für dich. Oh, lecker, ja, hau bloß ab. So, die fahren wir da rein, damit die Arm seine Ruhe hat. Und jetzt ist er da. Jetzt steht er da vorn. Muss drauf zu, ich mag net. Nein, das machen wir jetzt nicht. Nein, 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 wieso mach ich das auf? Bin ich behindert? Jetzt ist halt die Frage. Na. Telefon. Hello? Hello? Why are you still doing this? Weiß ich ehrlich gesagt auch nicht. I'm going to kill you, Rebecca. Ja, ja. How about fuck you? Was i Tschernobyl-Huhn, du. Du Tschernobyl-Huhn, du. Mit dem Zettel durch die Bude laufen, oder wie soll denn das? Wo hat denn noch nix zum Brennen angefangen? Beim Eingang, beim Waschbecken haben wir was. Gehen wir mal da hinten. Also, ein so ein Symbol müssen wir noch finden. Im Bad war eins, da werden nicht zwei direkt nebeneinander sein, nehme ich an. Was sehr auffällig ist, dass immer der Frederik daherkommt, wenn irgendjemand anfängt. Links bei der Eingangstür, den hab ich schon. Jetzt bin ich ein bissel lost. Ich bin ein bissel lost, wie spät ist es? Es ist 10. Aber das letzte Zeichen mag ich jetzt noch, weil wir haben, glaub ich, nicht weit davon entfernt. Nach dem Ausweis vom Chef schauen. Hab ich schon. Hab ich schon mal gemacht. Das ist mein Ausweis. Den anderen kannst du raten, beziehungsweise zeigt der Computer an. Ja, okay, das ist, na, machen wir mal so. Gehen wir mal in den Computer. So, also jetzt pass auf. Wir haben das J, das L, da ist er. Das komische runde Teil, das ist der Telduk. Der Telduk ist, hallo, easy game. Telduk, wir brauchen den Kreisel da, das ist auch schon wie so eine Anstecknadel eigentlich, wenn du mich fragst. Das ist eine runde Anstecknadel, Telduk. So, Telduk, du alte Mistpritschen. Hat's dich schon? Ne, das Ding. Ja, das muss aber da her. Okay, da muss ich jetzt ein paar Mal schauen. Das hab ich mir jetzt nicht auswendig gemerkt, wohin. L J Z. L J Z. L J Z. Halt deine Fresse. Grandma. Wieso steht meine Oma draußen am Fenster? Haben Sie ins Hirn geschissen? Halt dein Maul, Alter, du alte Scheißhaushure! Don't you love your grandma? Ich kann nix mehr tun. Also bitte abhauen. It's so cold out here. I have to come in. Unangenehm. Mir geht's halt. Unangenehm, gefällt mir nicht. Die wird jetzt hier gleich saulaut. Bin immer. Muss ich jetzt aussehen? Muss mir am Arsch lecken, wer war denn das? Oh, Alter. Oh, leck mir am Arsch. Ah, leck. Oh. Oh. So, kann ich jetzt da noch, L J Z. L J. Nein, das ist nicht das Z. Z, O, B, L, L J Z. Oder? Schauen wir nochmal. Ja, müsste passen. Müsste passen. Tja, und jetzt müssen wir uns das Tape anhören, weil ich mich nicht mehr auskenne. Tape. Achtung, zuhören. The demon is funneling its energy through you, weakening you, until you are unable to resist. Identifying a demonic entity is a delicate balance. The further you are from possession, the more time you have. The closer you are, the more the demon will make itself known, allowing you the information to guess its name and the body it's bound to. The only way I've found to tell how far along a possession is on your own is to scribble on a piece of paper. Don't think about it. Just scribble. Look carefully. If you notice anything strange, it's starting to take hold. There's a notepad and a pencil on the desk in the front room. Checking from time to time can give an idea of how long you might have. Also, jetzt müssen mer die Leiche, ich les schon mit, ja, wenn ihr was schreibts. Jetzt müssen mer die Leiche finden, die diese Zeichen hat, oder was? Wo hat's die? Muss ich jetzt da jede wieder außerfahren und ich glaub halt, dass der Frederik is, weil der die ganze Zeit kimmt und umeinander gichtelt. Aber fangen mer mit ihrer an, da steht das Teil schon. Die muss ich ja wieder vieri fahren, oder? Oh, jetzt is er die. Wieso geht jetzt das da net? Na gut, dann nehmen mer halt als erstes ihn, aber wurscht. Okay. Leit, lehnt euch zurück, kann noch mal ein bissel dauern. Jetzt mag ich auch net aufhören. Schau ich, was is. Oder die dann am Bugel, diese Zeichen, oder was? Oh, leck, was? Oder wo hat er, wo warten denn die? Ich mein, die warten ja sofort ersichtlich, wenn ich net umdrehen muss. Das heißt, ich muss die jetzt da vierer fahren und umdrehen. Also der Mittlere is net. Jetzt wird's halt wahrscheinlich die ganze Zeit voll unangenehm, gell? Handrücken, Brust. Okay. Ja, gut. Haben mer e Chance von 1 zu 3, dass er net is. Und wieder rein. Und wieder rein, macht's weh. Ah, das Drehen hätt mer besser machen können, Kinder. Ich hab das Tablet mit. Ja, aber wo? Ich weiß net genau, was ich mit dem soll. Okay, wir checken mal beide Hände. Das is halt net, oder? Oder such ich nur nach dem. Ah, der Sound. Sound, lass mich. Aber ich check's net. Du weißt, er is es, okay. Und jetzt, wie leg ich ihm jetzt das Ding drauf? Mark? Ja, dann ab mit dir ins Krematorium, mein Freund. Jetzt wird's. Are you sure this is the right one? I am fucking sure. Ich bin sicher, das is der richtige, ja. Mein Gott, das Drehen is eine Vollkatastrophe. Ich muss meine Maus, da weiß ich net, da müssen ich mich selber 14 Mal im. Okay, druck. Eine mit dir. Eine mit dir! Abflug! Mach mir da zu. Mach da zu, mach da zu. Tu mir die Alte da weg. Also, oh, passt so, jetzt. Oh, jetzt wird's unangenehm. Oh. Jetzt wird eingeheizt! Du Klappspaten, du! Oh oh. Leck, oder was? Okay, bye. Lore-technisch hätt ma ja en Freddy verbrennen müssen. Das verstehen nur Pro-Gamer. It's never over. But you survived. Wie? What do you mean? It's never over. Can I leave? I want to go home. You can leave. But once an entity finds you, all the houses of hell will do anything to get back to you. I'm sorry, but it doesn't end here. From now on, there is always a chance this will happen again, no matter where you are. I don't want this. I just want to leave. What do I do? I'm sorry, but there's no going back. I've spent years learning everything I can to keep these entities at bay. It's the only thing we can do. So what, you're waging some selfless holy war? It's not a war. It's survival. And I'd hardly call it selfless. We're caught at the front line of something larger. But I don't do this for some greater good. We either face it or fall to it. I wish I could claim to be someone better, suffering hell to save us all. But I simply want to live another day, just like everyone else. When I first experienced this, I had to make a choice. I could run and spend the rest of my days in fear, or I could learn to face it and keep some semblance of a normal life. Normal. Right. It's not a life I would want for anyone, but choosing between a life of fear or control. You're the first person I've met to face this hell and survive. So I'm offering you a different kind of job. Work the night shift. Learn what I know. Give yourself a chance at a life beyond fear. I don't know what you experienced, but I know it uses the worst parts of you against yourself. The more you experience, the more you'll confront the darkest parts of your life. But through it, you'll become unbreakable. I'm offering the tools to take control. The choice is yours. I hope you come back. Ending 1 of 5. Shifts completed 1. Times possessed 0. Demons banished 1. Bodies embalmed 3. Bodies burned 1. Und jetzt? That's the game. Is okay. Is okay. Es is ka Superburner, aber es is okay. Oder? Es is okay. Die Frage is jetzt, warum soll ich das jetzt noch fünfmal machen? Es is ja jetzt noch viermal dasselbe, oder? Da kommt noch mehr Story. Birger, es gibt Verschiedenes gegruselt. Nein, Story von Rebecca Lore. Günther, Expertin sagt, nicht viel passiert bei dir. Nicht ganz GG, weil's da dann fünf andere gibt. Wird bestimmt schwieriger, oder? Wird richtig interreligiösend. Madison war besser. Ja, han zwei völlig verschiedene Spiele. Jetzt is der Freddy Heitzel, fünf Enden gibt's. Ja, das versteh ich schon. Ah, man kann mehr Schichten machen. Ich versteh schon. Ja, jetzt is die Frage, liegt an euch, soll man das nochmal spielen oder nicht? Soll man noch eine Schicht machen oder nicht? Ey, ich hab's schon verstanden, es kommt halt jedes Mal ein anderes Ende zustande und han diese Erschrecker dann andere oder is das wieder ähnlich? Also gut, ähnlich geh ich davon aus, aber ein paar gute, ein paar richtig gute waren dabei. Machen wir nochmal, oder was? Dann machen wir nächsten Mittwoch nochmal eine Runde. Also eine zweite Schicht gönnen wir uns schon noch, weil jetzt hab ich 21 Euro für das Spiel gezahlt und für einen Stream is mir dann zwing. Sag ich dir, was is. Machen wir eine Abstimmung auf YouTube. Abstimmung auf YouTube, ihr entscheidt's. Nächsten Mittwoch. So, warte, da muss ich mich jetzt einloggen. Wieso muss ich mich da einloggen? Was is denn der Kack wieder? Muss ich meinen eigenen Stream suchen? Achtung! Frage an die Community. Abstimmung. Und die Leute auf Twitch, die bitte ich natürlich auch herzlichst, umzukommen und abzustimmen. Jetzt pass auf. Umfrage erstellen. Nächste Woch noch eine Schicht? Fragezeichen, also in-game halt. Ja, nein, frag deine Community. Die Umfrage müsste nun stattfinden im Chat. Oben drüber is ein ganz Kastl und da kannst du mit Ja oder Nein drucken. Das machen wir jetzt dabei einmal. Und dabei unterhalten wir uns. Was ist mein Eindruck vom Spiel? Erst einmal, bevor sie alle schleichen: Like net vergessen. Wer net liked, schlägt den Frederik, während er brennt. Okay? So. Außer wenn's dir net gefallen hat. Dann druckst du aber auch auf Like. Warum, weißt du net. Abo net vergessen, Follow net vergessen, Glocken net vergessen. So. Dann gibt's vielleicht noch eine kleine Ansage zu den Kappen. Wer will so eins noch haben? Der soll jetzt sich bei mir auf meiner Mini-Mini-Seite, die ist von mir persönlich schnell hingeschustert, registrieren für eine Mail-Benachrichtigung. birgerweird.de/caps, es ist bald soweit. Mehr mag ich jetzt net sagen. Okay, mir haben 500 Stimmen. 86 % sagen ja. Ist wohl relativ einfach. Da brauchen wir nimmer abwarten, ob da noch jemand Na druckt. Es ist ein sehr interessantes Spiel, Dingsbums. Spielprinzip, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber ein Grundteil bleibt wahrscheinlich gleich, nämlich das Embalming of the Deceased. Die Leichen halt zu präparieren, aber währenddessen passieren halt auch noch Sachen. Ich muss ganz ehrlich sagen, der Jumpscare mit der Oma war krass und der mit der Lights-Out-Tussi war krass und der Schwarze mit den roten Augen, der im Gang steht und dann auf mich zufährt, der war okay. Der Rest hat ein bisschen peinlich ausgeschaut. Muss ich ganz ehrlich sagen, wenn er so ums Eck schaut, der kleine Schwarze kurz, der wo uns da im Gang nachgeschaut hat, der hat mich kurz erwischt, aber dann war er recht peinlich. Und der Typ, der vom Ofen vierer geschaut hat, der war auch ziemlich peinlich. Was mich kurz erwischt hat, ist, wie er von dem Bullseye, also von dem runden Fenster in den Gang außi, ganz am Anfang, jemand da gestanden ist und hat reingeschaut und ist dann gegangen. Und ja, schauen wir mal. Find bloß den Keller nächstes Mal, sonst muss ich Ralf wieder sagen, wie er dir helfen soll. Chillcat, haha. Was für ein Keller? Da gibt's keinen Keller. Ist ein Indie-Game. Ja, das muss man auch dazu sagen. Ja, es ist ein Indie-Game. Da sitzt wahrscheinlich einer oder zwei Leute an dem Spiel. Ist völlig okay. Ich möchte das Spiel nicht schlecht reden, überhaupt gar nicht. Also eine nette Idee, dass währenddessen Sachen passieren. Ich bin gespannt auf die zweite Schicht, ob sich der Gruseldings noch steigert und so weiter. Und wir wissen ja gar nicht, wie viel das uns jetzt da passiert ist oder nicht, weil anscheinend ist da jeder Durchgang random. Ja? Deswegen auch, da haben mehrere verschiedene Namen, da haben mehrere verschiedene Symbole, die können wahrscheinlich auch immer woanders sein. Er hat explizit gesagt, schau unter Gegenständen und was weiß ich was alles nach. Das kann wahrscheinlich auch noch sein und wird immer schwieriger. An und für sich ist eine super nette Idee vom Spielprinzip. Das war halt geil zu zweit oder so. Mr. The Last Player, da hast du nicht ganz unrecht, aber, und dieses Problem wird die Outlast oder Outlast 3 auch treffen, Horrorspiele sind im Koop nicht wirklich gruselig. Spätestens nach 5 Minuten nimmer. Die ersten Mal vielleicht schon, wenn beide Teilnehmer sich drauf einlassen, aber irgendwann fängt man zu blödeln an und dann ist vorbei. Deswegen habe ich auch ganz große Bedenken bei Outlast. Wie heißt denn das dritte Outlast? Das hat einen bestimmten Titel. Ah, fuck, da ist auch irgendwann demnächst Beta. Mal schauen, wie das wird. Da warten wir aber Tests ab. Wenn's gut ist, natürlich spielen wir's. Ist ja sowieso klar. Da brauchen wir auf jeden noch einen Clip-Channel im Discord. Wollt ihr einen Clip-Channel im Discord? Ich bin natürlich übrigens sehr froh, wenn's ihr Clips macht, natürlich. Das ist ja eh klar, egal bei welche Spiele, bei Horrorspiele, bei normale Spiele, egal wann, weil mir das meine Arbeit des Best-ofs zusammenschneiden sehr, sehr, sehr stark erleichtert, als dass ich mir jedes Mal 2,5 Stunden lang meinen eigenen Stream anschauen muss. Outlast Trials heißt's übrigens. Dankeschön an den Socially Neo. Hat wahrscheinlich auf Twitch auch schon irgendjemand geschrieben, aber ich hab's wieder überlesen. Einsteiger-Welpenschutz-Level. Ja. Aussteiger-Super-Drachi-Level. Seiten geht nicht, das ist gelungen. Da kommen wir gleich noch ein wenig dazu. War jetzt vielleicht ein bisschen sehr schnell angerissen mit den Kappen. Ich hab einen Link nochmal schnell reingepostet für die Leute, die sich fürs Kappe registrieren wollen. Es ist keine Vorbestellung, ganz wichtig. Erklär ich aber gleich noch. Ja, spielen wir nochmal, oder? 601 Stimmen, 86 % für ja, dann spielen wir nächsten Mittwoch noch eine Schicht und schauen wir, was passiert. Hey, und wer weiß, dann, ja, dann spielen wir die nächsten Schichten. Na, vielleicht wird's nochmal. Es war nicht so krass wie Madison, da brauchen wir jetzt nicht schmatzen. Ist aber auch eine ganz andere Art von Spiel. Ich freu mich auf Montag. Ich hass aa en Montag so a bissel, weil Madison war wirklich heftig. Da bin ich aa gespannt, wie's am Dachstuhl weitergeht. So, das da machen ma jetzt dazu. Und dann tät ich sagen, schalten ma um. Bis jetzt gibt's den Daumen nach oben. Und von euch hoffentlich auch. So, da simmer! Für alle, die sich gleich wieder schleichen. Danke fürs Zuschauen. Bussi aufs Nussi. Danke für die ganzen Donations. Danke für alles. Danke für die Teilnahme am Chat. Danke für die Teilnahme in die Kommentare danach. Grüße an den Nachschau-Squad und Bussi aufs Nussi. Danke an die ganzen neuen Mitglieder. Danke an die ganzen alten Mitglieder. Und danke Triple F an die Moderatoren, die halt wieder mal irgendeinen Bot aussiwangeln haben müssen. Was ist, schreibt, ja, das war heftig, will ich das sehen? Ja, da musst du, was ist mit Madison? Madison kommt am Montag, das kommt nächsten Mittwoch. Das heißt, die nächste Woche schaut genauso aus wie diese. Diese Woche war echt gut. Brauchen wir nicht schmatzen, ich fühlte mich gut unterhalten und meistens ist dann auch so, dass ihr euch gut unterhalten fühlt, dann passt. Du trudelst, hast aa Caps gesagt statt Cap. Was? Hab ich Caps gesagt statt Cap? Das ist dumm. Herr Bachhuber, das tut mir leid. Also nochmal kurz. Im Mai wurde mein Kanal 5 Jahre alt. Darauf gab's die erste Kooperation mit jemand anderem, die ich jemals in 5 Jahren eingegangen bin. Sowas mache ich extrem selten. Und wenn, dann wähle ich das sehr sauber aus. Ist zweimal passiert. Und die Koop mit dem Chris, das ist ein Comiczeichner, mit dem Trachtmann, das ist keine richtige Koop, das ist eigentlich eine Freundschaft. I love you, bro. Das ist, ich mach für ihn Sachen, er macht für mich Sachen und das ist, da zahlt keiner den anderen. Ja. Zum Fünfjährigen haben wir das Cappy machen lassen. In Kooperation mit Bavarian Caps. Seit fucking Mai ist das Ding regelmäßig ausverkauft. Die nächste Lieferung ist im Anflug und kommt sehr bald. Ja, noch nicht die Woche, sag ich so viel, aber sehr bald. Dann soll's eigentlich eher jeder wissen, grob. Bernie, welcome to the squad. Bussi aufs Nussi, danke für deine Mitgliedschaft. Schluss jetzt mit scheiß Donations, hört's mir lieber da zu. Ich mag das so fair gestalten, wie es geht. Ja, eine Hälfte verschickt Bavarian Caps, die andere Hälfte inklusive, hab ja schon welche da. Inklusive Autogrammkarten. Sowas hat's auch noch nie gegeben, gibt's nur zu dem Cappy, bis mal welche übrig bleiben endlich. Und dann ist Schluss damit. Ich hab euch eins versprochen, jeder, der von euch eins haben will, vor allem in die Livestreams, die Leute, die kriegen eins und so lang hören wir halt auch nicht auf damit, weil sonst hätte ich erstens gelogen und zweitens war ich ein Depp, sag ich dir auch, wie es ist. So, gibt's dazu bei Bavarian Caps und bei mir. Sollt euch Bavarian Caps keine dazulegen, dann sagt's es einer. Ich schick einer die Dinger nicht zur Gaudi, kosten auch Geld. So, die anderen Hälften verschick ich selber mit diesen Händen. Ich verpackel das selber und so weiter. Ich benachrichtige euch, wenn das Teil online ist, per E-Mail unter folgendem Link. Unter den, den ich da grad einer gepostet hab im Chat. Da kannst mir du, du gibst die mir persönlich, nicht irgendeinem Fünften, ich geb die E-Mail nicht weiter, nichts davon. Ich schick da an dem Tag, in der Früh wohlgemerkt, wenn das Cappy online geht, eine Benachrichtigung, hey, Cappy ist da. Danach lösch ich deine E-Mail, ich lösch die vom Server, ich lösch die überall weg von meinem Rechner, überhaupt und sowieso. Versprochen. Ja, ich scheiß dich nicht mit E-Mails zu, ich mein, was soll ich mit der E-Mail? Außer, dass ich an jeden gleichmäßig benachrichtigen kann, wann das Cappy kommt. So, kostet natürlich nix. Das Cappy kostet schon was, aber die E-Mail kostet natürlich nix. So, Schluss! Genug der Werbung. In dem Sinn, ja gut, natürlich ist Werbung, aber es ist halt Werbung in eigener Sache, ja? So. Dann habe ich mir übrigens, das wissen Sie noch nicht, wenn wir gerade schon dabei sind, ja, aus dem Nähkästchen zu plaudern. Ich habe euch 5 Jahre lang versprochen, es wird hier keine Werbung geben. Okay? Wenn wir gerade schon dabei sind. Vor allem nicht in meinen Videos. Das wäre nix, jetzt mal ein Wort zu unserem Sponsor, halt dein Maul, wird es hier nicht geben. Wir haben uns die letzten 2, 3 Wochen ja schon mal kurz unterhalten. Es gibt da etwas, mit dem ich liebäugle. Und wenn, dann nur für den Stream und vielleicht für den Podcast. Ich habe mich nun dazu entschieden, das einfach warten zu lassen. Warum? Erstens, weil sie sich ein bisschen viel anfühlt. Einfach, jetzt kommt dann das Cappy, dann kommt der Jahreszusammenfassungs-Merch, dann tät das noch kommen und, und, und. Fühlt sich nicht gut an. Darum hab ich, ich hab's ihnen noch nicht gesagt, aber mach ich, hätte ich eigentlich heute da sein. Mach ich morgen. Ich weiß net, ob's zuschauen oder net. Sie haben sich wirklich mit meinem Content auseinandergesetzt. Natürlich net ultra krass, wie das viele machen, aber manche, er weiß, wer ich bin, er weiß, was ich mach, er findt gut, was ich mach. Die ein absolut super netter Kerl. Und so weiter. Aber ich werd ihm sagen, oder eaner sagen, da warten wir noch ein wenig. Das ist keine Absage, das kommt vielleicht irgendwann, aber nicht vor nächstes Jahr. Ist das okay für euch? Denke schon. Sagt einfach mein Bauchgefühl, nicht mehr und nicht weniger. Und auf das hab ich mich die letzten 5 Jahre verlassen. Darum machen wir das so. Ob's euch gefällt oder nicht. Aber ihr werdet nichts dagegen haben, wenn ich kein Sponsoring eingebe für den Stream. Nehme ich an. Ich hoffe, das ist okay. Ist okay, wenn du dich dabei wohlfühlst, dann ist es die richtige Entscheidung. Mr., Mrs., glaube ich sogar, Scarlett Dine. Ja. Ich hoffe, also dabei fühle ich mich wohl. Wenn ich das jetzt da, da ich mich nicht wohlfühlen, glaube ich. Und sind wir uns auch ehrlich, da wir ich nicht reich, sie werden nicht reich wahrscheinlich, oder wer weiß. Und ihr werd's nicht arm und ist wurscht. Irgendwann. Irgendwann. Ja? Es ist keine Absage forever, irgendwann, vorausgesetzt. Entschuldigung, vorausgesetzt, sie lassen sich natürlich drauf ein, dass wir einfach nur ein bisschen warten. Wenn sie sich da nicht drauf einlassen, dann sind sie sowieso die Falschen. Weil was haben sie für einen Nachteil davon? Ja, da später dann auch nicht. Ja gut, dann halt nicht. Ist nicht so, als hätte ich's nötig. Ja. Ja. Aber ist einfach was, das tät einfach in diesen Stream da einerpassen. Darum hätte ich zuerst gesagt, ja, aber jetzt passt's mir einfach nicht. Deswegen hab ich noch nicht gesagt, aber ich werd's einer morgen sagen. Warten wir noch ein wenig. Recht hast, der Magen hat allweil recht. Das denk mir ich auch. Ja, aber einfach kein, nein, nein, da, wie gesagt, ja, deswegen red ich ja mit euch da. Die Leute, die jetzt noch da sind, wenn wir mit zum Spielen aufhören und so weiter, ist einfach der harte Zuschauerkern, mit euch red ich da immer drüber. Und ihr wisst das. Vielleicht sind ein paar neue Leute dabei, die wissen das noch nicht so, aber das mach ich immer so. Ich werde euch nicht sagen, auf den Cent genau, was ich da irgendwie verdiene mit irgendwas, weil das keinen was angeht. Aber ich bin immer so offen, wie es nur gerade irgendwie geht, was solche Dinge angeht. Und das ist einfach der Grund, warum ich es zuerst fast schon ein bisschen angekündigt hab und jetzt halt aber dann doch nicht kommen wird. Der Chef schreibt: „Ich find's saugeil, wenn's so eine Kooperation macht, gönn's dir zu 1 Milliarde Prozent“ oder so. Das ist völlig okay, vielen Dank, das freut mich natürlich, ja. Ja, natürlich hab ich auch so ein bisschen, denk ich drüber nach. Ich hab euch jetzt 5 Jahre verzählt, so mit hier Geckerler, Wichser, bla bla bla. Und wenn dann doch solche Sachen irgendwann einmal kommen, dann kann das der eine oder andere vielleicht auch falsch verstehen. Wobei ich solche Sachen nicht eingehen tät, wenn ich's nicht selber gut finden tät. Das verzeih ich euch dann schon. Und es gibt viele Gründe, warum ich überhaupt drauf angesprungen bin. Ja? Persönliche Anschrift mit „Habe die Ehre“, die haben sich damit auseinandergesetzt, was ich mach. Die wissen, was ich in die Streams mach. Die wissen, was für Videos das ich mach. Die wissen, dass wenn das ein Scheißdreck ist, den sie mir schicken, dass ich's dann so auseinandernehm, dass sie nimmer wissen, wo sie wohnen. Und sie sind völlig konform damit. Das Erste, was ich zu denen gesagt hab, ist, in meine Videos wird's keine Placements geben und wenn's nur 10.000 Euro pro Video zahlt, wird's nicht geben. Was mir ich vorstellen kann, ist Stream und Podcast. Und dann hab ich gesagt, ja, probieren wir einfach einmal aus. Dann hab ich schon so gefragt, so, was muss ich denn machen? Nix. Nicht viel. Ja, natürlich muss ich's euch zeigen, oder ist ja nur in eigenem Interesse, dass ich's euch zeig und so. Aber ich werde nicht gezwungen dazu, irgendwelche peinlichen Videos zu machen. „Nein, das ist so der geilste Scheiß ever“ und so. Ich hab gesagt, ja, das werde ich auch nicht machen. Entweder ich bewirb das, wie ich Dinge vorstelle und das gefällt euch, oder halt eben nicht. Okay? So! Und das war's jetzt, ja. Was ist das für ein Dating-Zeug? Das sind Chatbots. Immer wenn bei mir über 1000 Leute im Stream sind, kommen diese Chatbots auf YouTube. Das ist mittlerweile leider Gottes ganz normal. So, du würdest Zuschauer verlieren mit der Werbung in dem Stream. Machen wir doch eine Abstimmung. Es kommt jetzt auch ganz stark drauf an, was du unter Werbung verstehst. Machen wir Abstimmung. Dann kommt Manscape. Was? Nicht schon wieder, da muss ich wieder auf YouTube machen. Hau die nei, Birger. Mister Kusa, hauen Sie einen rein. Ich glaub, da ist eine richtige Werbepause gemeint. Also okay. Okay. Also. Ich kann ja da einmal, ich plaudere aus dem Nähkästchen, wie sowas abläuft. Ich bild mir zwar vielleicht aa immer a bissel a Extrawurscht ei, weil ich im Vorheraus sicheni Leit schon sag, was ich nicht mache, egal was sie mir Geld zahlen. Ja? Zum Beispiel diese peinlichen Videos mit, oh, das ist so geil und ist egal, sagen wir, ich mach Werbung für Tröten. Ja? Ich werd den Teufel tun. Und es wird aa im Stream net passieren. Halte das Produkt in die Kamera und les bitte die drei Stichpunkte vor. Oh ja, diese Tröte ist super toll, diese Tröte ist super toll und diese Tröte ist super toll. Bitte, bitte, bitte kaufen, danke. Gutscheincode Birger auf www.trötedietröte.de. Ja? So. Das heißt, ich kann tun, was ich will damit. Da ich dieses, ich mag's ja net sagen, wo direkt was is, weil sonst is es ja wieder umsonst. Da ich das selber jetzt seit Wochen tue und net schlecht find, wird's früher oder später so weit kommen, aber halt net jetzt. Du wirst schon, ich mein, du sollst da natürlich net sagen, kauf den Scheiß, er ist beschissen. Wie soll ich denn das jetzt sagen, ohne dass es sich behindert anhört? Sondern, sagen wir's so. Du hast es einfach, es ist omnipräsent im Stream, in Form von Logos, in Form von Dingen, die ich tue, in Form und so weiter und so fort. Es gibt Links in der Beschreibung, wie halt das so läuft, ja? Deswegen muss ich aber nicht alle 5 Minuten darauf hinweisen und das werde ich auch nicht tun. Wenn mich im Chat jemand fragt, hey, was tust denn du da? Dann werde ich's kurz erklären und cool is. Und dann ist kein Y-Food. Ist kein Y-Food. Es ist was, wonach ich schon lang such, sag ich dir, wie's ist, aa grad für en Stream und eigentlich aa nur für en Stream. Wo ich schon immer mal gesagt hab, hey, Red Bull, ruf mich mal an, hey, Monster, ruf mich mal an. Es ist weder Red Bull noch Monster, aber ist ja egal. Dann haben die einmal im Monat ungefähr im Schnitt, nennt man's Kampagnen. Ja? Dann krieg ich neue Sachen zugeschickt und die zeig ich euch 3 Minuten lang im Stream. Einmal, alle 4 Wochen. Bringt das irgendjemanden um? Ich glaube nicht. So. Aber nicht jetzt. Okay? Aber einfach noch nicht jetzt. Ich find einfach, jetzt ist nicht der richtige Zeitpunkt. Aus, Amen, ausgeschmatzt. Aber ich merk die Reaktionen schon, so wie's die Sportler, was immer Red Bull in der Hand halten beim Interview. Ja, so aa nicht. Ich werd mich nicht künstlich da herstellen und irgendwas dort. Birger, tu dich nicht an, du machst das schon, wir sind auf deiner Seite, mach einfach. Ja, und ich mach's jetzt einfach nicht. Jetzt ist nicht der richtige Zeitpunkt und gut ist. So. Erdinger Weißbier. Das tät auch ganz gut passen, aber ich trinke keinen Alkohol während dem Stream und wenn, dann ist's ein klarer Klosterfrau Melissengeist, wie in dem halben Krügel zum Beispiel. So. Das Logo lässt er sich aufs Hirn tätowieren. Wahrscheinlich. Nur, dass ihr, wie soll ich sagen, keine Ahnung, ihr kriegt, für euch ändert sich gar nichts. Bringen wir's auf den Punkt, für euch ändert sich 1 Prozent in die Streams. Und das war's. Wenn überhaupt. Fertig. Ganz einfach. Und selbst, und das Schöne ist, wenn ich euch was zeigen muss, ja, was ja nur verständlich ist, hey, da kommt was Neues, da, blub, dann soll ich meine ehrliche Meinung abgeben. Und dann ist denen scheißegal, ob ich's gut find oder nicht. Dann hab ich gesagt, okay, das hört sich interessant an. Es gibt eine Sache, die find ich gut, die muss ich, ich mein, sonst tät ich's ja nicht machen. Aber wenn dann was ist, was nicht passt, dann sag ich, komm, das kannst du nicht geben, Alter. Und ich darf. Und sie finden's nicht schlimm. Österreicher Stefan, Frau Schrö, merci für die Mitgliedschaften. Was ist denn da, warum gibt's denn jetzt auf einmal diese Trigger, versteh ich nicht. Der Ginti schreibt, mach dir da keinen Stress, tu, was du für richtig hältst. Ich halt zum Beispiel für richtig, dass ich vorher mit euch da schmatz. Und das ein bisschen erklär, was da abgeht und so weiter und was kommen könnte. Ganz einfach. Ist das noch 800 Prozent Zusatzwert für den Stream? Weder Plus noch Minus. Sag ich dir, was ist. Scheiß der Twadel nicht an. Doch, das tu ich schon. Weil wir da oft drüber reden, einfach und fertig. Ganz, ganz furchtbar einfach. So! Und jetzt Schluss. Ist schon wieder 10:30. Kruzifix. Wir sehen wir uns nächsten Mittwoch beim Schicht Nummer 2 durchführen. Ihr wolltet es so, ihr kriegt es so. Am Montag geht's weiter mit Madison. Ich hab schwer Bock und hab eigentlich keinen. Aber gut, weißt du eh, wie's ist. Und jetzt halt, Was? Lass die Schramm vom Mike in Ruh, die is fest. Aruaes, die kann nie fest genug sei. Irgendwann hab ich's abdreht, ich weiß eh, wie's is. Irgendwann hab ich's abdreht, dann brauch ich ein neues Mikrofon. Am Wochenende kommt der Podcast. Am Wochenende kommt eine neue Folge Podcast. Kennt ihr eigentlich den Podcast schon? Keine Ahnung. Gehst du mal in meinen YouTube-Kanal rein oder suchst du mal nach Birger Speziwirtschaft oder nach Birger Podcast. Das ist einfacher zum Schreiben. Manche schreiben nämlich Speziwirtschaft mit I, manche mit E, manche mit Ä, manche schreiben, weißt du selber, was es ist. Einer der letzten Streams ohne Influencer-Scheiß and it's gone. Noch ist überhaupt nichts gone, Mister Bow. Okay? Einer der letzten Streams ohne Influencer-Scheiß. Bist du da sicher? Bist du da sicher? Bist du da sicher, dass du noch nie von mir influenced worden bist? Leute, red's kein Scheiß, okay? Ich nehme jede Kritik an, okay? Jede, was das betrifft. Aber dann vorher 5 Sekunden das Hirn einschalten, bevor man irgendeinen Dreck in den Chat einschreibt, okay? Schön. So, wo waren wir stehen geblieben? Wo waren wir nicht stehen geblieben? Macht doch nicht vorher die Pferdescheu, schaut's euch erst mal an und meckert dann und nicht vorher. Weiß jetzt grad nicht, um was das geht. Podcast Beste. Gute Nacht, Leute, haut euch eini. Mike, hau dich eini. So ein Müllgelaber. Wird sicher der Händlmaier-Senf, oder? Ja, der passt perfekt zum Stream, dieser Händlmaier-Senf. Was red's denn hier? Der einzige Unterschied ist, dass das halt von mir ist. Das andere nicht. Der Bo, du weißt genau, was gemeint ist, geht nicht um deinen Merch. Nein, ich weiß nicht, was gemeint ist. Das da ist genauso Werbung für Apple. Meinst du, dass ich die Pullis selber strick, oder was? Aber da bin ich, nein, da lehnen wir uns jetzt zurück. Auf die Diskussion lass ich mich ein. Mister Bo, erklär mir einen Unterschied von dem einen zu dem anderen. Da bin ich jetzt gespannt. Nein, es ist gut, dass man vorher mit den Leuten darüber redet. Genau deswegen tu ich's. Und auf solche Reaktionen hab ich halt gewartet. Weil ich hab nicht einmal Bock, dass einer so reagiert, aber dann möcht ich's verstehen. Dann will ich's verstehen. Das ist ja schon fast ein Kompliment, wenn man die nicht als Influencer erkennt, aber bereits influenced wurde. Ist es ja auch. Deswegen möcht ich's ja verstehen. Weil es absolutes Dummgesülze ist jetzt da grad. Weil man vorher nicht nachdenkt. Glaubst, dass ich die T-Shirts selber strick? Nein. Oder meinst du, ob mir die eine Firma macht? Für die ich indirekt Werbung mach und die natürlich da Geld damit verdienen. Das tät mich jetzt interessieren, Mister Bo. Ja, lass dir noch Zeit für die Antwort. Ich geb dir Zeit zum Nachdenken vorher. Der Geno ist weg! Hau dich eini, hab ich dich. Hätt schon gemeint, du sitzt mit der Strickmaschine. Ja, ja. Vielleicht hab ich auch eine chinesische Fußballkindermannschaft im Keller, die strickt mir die Pullis und verschickt mir die auch und so. Tim Müller, lass doch die Leute reden. Nein, ich lass nie Leute reden. Nie. Man muss einfach mal, wenn man ins Internet reinblubbert, ich muss genauso mit Gegenwind rechnen. Immer, egal was ich hier tue. Seit über 5 Jahren. Entweder traut sich keiner, hat nämlich noch nicht recht viel gegeben, und wenn's jemanden gegeben hat, dann ist er gnadenlos untergegangen. Aber da steht ja nichts auf die Klamotten, sondern dein Logo. Hast du da schon mal auf das Mackerl da hinten reingeschaut, was da drin steht? Steht da Birger drin? Warum schreibt er jetzt nimmer? Jetzt ist er gegangen. Jetzt ist er beleidigt. Naja, lasst ihm Zeit. Er muss ja nicht innerhalb von 30 Sekunden jetzt da irgendwas schreiben. Es ist übrigens auch kein Zeichen von Schwäche, wenn man sagt, ja, okay, fuck, vielleicht hast recht. Tät ich jetzt auch sagen. Sag ich dir, was ist. Du hast aber halt nicht recht. Gibt keinen Unterschied. Es gibt einen einzigen kleinen Unterschied, ist, dass bei dem Ding mein Logo nicht drauf war. Das ist alles. Geil, Wiffi! Vor ein paar Wochen bin ich als Aktiv-Influencer einer Passiv-Influencerin aufgefallen. Was? Schon haben wir eine Gaudi gehabt. Das hab ich nicht verstanden. Den versteh ich nicht. The Bo has left the chat. Ich glaube nicht, dass er sich traut, da jetzt zu argumentieren. Ja, ich bin ja nur, I'm all in. Ich bin ja, bitte, ich hab ja kein Problem damit. Wenn ich sag, okay, das ist beschissen und das stört alles und das macht alles kaputt, dann sag ich ja, nicht umsonst hab ich das jetzt abgesagt. Ja, sonst war's schon lang so. Schon seit einer Woche übrigens. Er meint vielleicht, dass nicht mit sowas wie, nein, Ich hab doch gesagt, das sin Sachen, die find ich gut. Glaubst du, dass ich Coin Master gut find? Oder Raid Shadow Legends? Ich hab a Angebot gehabt von Raid Shadow Legends. Ich sitz nämlich grad mit überschlagenen Beinen da, weil ich mich jetzt so gut auf a gute Diskussion gefreut hätt. Aber gut. Ich hab a Angebot gehabt von Raid Shadow Legends. Und trust me, das is 10 oder 20 Mal so hoch gewesen wie das, was ich da hab an Angebot. Okay? Und das, glaub ich, gelangt gar net. Und hab's abgelehnt. Warum? Weil's Dreck is. Okay? So. Mir is das egal, für mich is das net wichtig, was du anhast oder für was du wirbst. Im Prinzip wirb ich ja auch in jedem Stream passiv für das Zeig da. Relativ selten geh ich her und sag, hey, birgerware.de gibt 15 Prozent. Gibt's übrigens grad wirklich. Er schreibt nimmer, das is traurig. Das is schade. Net einmal ein anstandsmäßiges „Ja, okay, oh, da, ich bin noch da.“ Mittlerweile bei jedem Stream irgendein Schmarrn in die Kamera halten, das is anstrengend. Ich will einen geilen Stream sehen und nicht irgendwo wieder was angepriesen bekommen. In jedem Stream halt ich was vor die Kamera. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich aber gespannt. Empfinden das mehrere Leute so, dass ich in jedem Stream was vor die Kamera halt? Oder hast du Angst, dass das dann so is? Ich sag jetzt einmal so, das wird wahrscheinlich genauso passiv mitlaufen wie mein Pulli, den ich da anhab und heut net einmal erwähnt hab. Jetzt grad halt, weil wir halt grad davon reden. Die Werbung is dann a Fotzenminuten in 2 Stunden, das werden wir wohl überleben. Und das einmal im Monat. Im Schnitt ungefähr. Kann auch mal sein, dass vor Weihnachten zwei neue Sachen kommen oder sie zwei Sachen irgendwie geplant haben. Dann muss ich halt zweimal was in die Kamera halten und sagen, hey, das is neu. Und wenn ich's schlecht find, weil ich weiß ja vorher nicht, was das is, darum geht's, dann kann ich sagen, und es is ihnen egal. Aber ja, falls dem, ich geh jetzt einmal davon, wir werden eh überall mit Influencer Blödsinn, warte mal, er hat geschrieben, ich hab's überlesen, warte. Blödsinn zurückgeschrieben, warum nicht einer mal ohne? Ich war noch nie ohne. Ich weiß bloß, entweder hab ich's wirklich so subtil, wahrscheinlich hätt ich gar nix sagen sollen, das wär euch gar net aufgefallen. Das wär euch gar net aufgefallen. Glaub ich, wenn ich nix gesagt hätt. Aber ja, stimme zu, wenn in jedem Stream da fünfmal irgendein Scheißdreck in die Kamera gehalten wird, da hätt ich auch keinen Bock net drauf. Aber hab ich das jemals gemacht? Im Ernst jetzt? Außer es steht was Besonderes an, ja? Ich mein, ich möcht ja, es kommen die Kappen jetzt und natürlich möcht ich, ich weiß ja, dass haufenweise Leute bei euch dabei sind, die nur so a Kappi haben wollen. Natürlich halt ich das in die Kamera ein. Wie oft passiert das? Alle 2 Monate einmal. Weil sie halt nicht früher wieder fertig sind. Aber ich verfolge den Birger schon lang, aber das Einzige, was ich bis jetzt mitgekriegt hab, für das er Werbung macht, ist lediglich sein eigenes Zeug. Und na ja, wenn man sich von sowas triggern lässt, hilft's eh nicht. Mei, das ist halt, wie soll ich sagen, das versteht jetzt aber auch voll. Es ist, ich mein, die Pullis sind auch im Prinzip nicht mein eigenes Zeug. Es ist halt mein Logo drauf, ja. Ja, so, nein, der Rest von die Streamer macht das. Ja gut, das sind Sachen, die weiß ich nicht. Ich schau keine Streamer zu länger wie 5 Minuten. Sag ich dir auch, wie es ist. Herr Huber, Sepp, hört jetzt auf mit den Donates, Schmiedi. Quasi genauso passiv wie der DX Racer. Schau, an den hab ich noch gar nicht gedacht. Das ist halt mein Stuhl, da sitz ich halt drin. Eigentlich, ich möcht gar nicht wissen. Und mich haben Leute schon gefragt: „Alter, was ist das für ein Stuhl? Was hat der gekostet? Wo hast du den her?“ Und ich hab's ihnen gesagt. Ist lang her, da fragt keiner mehr danach, weil ja jeder selber lesen kann und der gibt halt das einfach, ich möcht gar nicht wissen. Ich möcht gar nicht wissen, wie viele Leute sich den Stuhl gekauft haben, bloß weil ich drin sitz. Hab ich von DX Racer dafür irgendeinen Cent gekriegt? Na, wieso soll ich das nicht mitnehmen eigentlich? Eigentlich gehört's Logo abpickt. Sag ich dir, was ist. Eigentlich gehört's Logo abpickt. Oder? Der Birger ist in jedem Stream, der ist auch was Besonderes. Was? Nee. Du machst in jedem Stream Werbung für Videospiele, oder ist das kein Influencen? Sollen sie nicht so. Ist im Prinzip auch richtig. Ist sogar sehr richtig, ja. Ich mein, ich merk's ja über MMOGA, wenn Leute über den Link Computerspiele kaufen bei mir. Das seh ich, wie viel das sind. Es sind nicht viel, aber es sind ein paar. Und es sind immer die Spiele, den mir grad gespielt haben. Ganz krass war Transport Fever. Machst ja aa passiv Werbung für wen er unbezahlt. Ihr werd's mich do herin net sitzen sehen. Wo haben wir wieder? Werbung für Tröten. Meine sehr geehrten Damen und Herren, diese Tröte ist wirklich toll. Bitte gehen Sie auf www.trötedietröte.de, geben Sie Birger ein und kaufen Sie dieses Produkt. Das wird net passieren, Leute. Das hab ich aber aa dazu gesagt. Ja? Stimmt, für mein Mikrofon mach ich aa Werbung. Ich mach für jeden Scheiß Werbung im Prinzip da. Und wir aber net zahlt dafür. Wieso soll ich net einmal eine Sach, die ich schon die ganze Zeit da neben mir verstecken muss, dass ich's ja net in Stream aus Versehen einhalt, weil ich's halt schon da hab, mal net zahlen lassen? Was ich selber nie ausprobiert hätt, sag ich aa ganz ehrlich. Aber man gab's mir halt. Wieso soll ich mir da net ein kleiner Ding geben lassen dafür? Naja. Ja, aber ich hör da schon zu. Mister Bow, nicht falsch verstehen. Nicht falsch verstehen, aber man ist halt aa ein bissel schwierig, das Gelesene, wie es bei mir dann ankommt. Wie viel hab ich jetzt überlesen von ihm? Es schreiben so viel Leute irgendwas. Hab ich da jetzt noch irgendwas überlesen? Grob versteh du ich's schon. Aber es ist, wenn ich nix gesagt hätt, wär's wahrscheinlich einfach einfacher gewesen. Aber so bin ich halt. Ich rede da halt drüber. Warum hast du kein Hackel neben Namen? Was für Hackel? Der Tröten-Link ist fake, zefix. Gib den richtigen. Amazon. Die zahlen mir aa net. Nein, net Amazon. Was weiß ich. Bin der Meinung, Werbung ist net allweil negativ, wenn der, der die Werbung macht, transparent ist. Nein, was bedeutet transparent? Dass ich euch jetzt sag, wie viel dass ich verdien damit. Auf den Cent genau. Das werd ich net machen, weil dann die Leute nur noch mehr labern. So, jetzt muss ich schnell Donation vorlesen, die hab ich übersehen. Flo. Ein Zehner ist zu viel. Wenn's das anders schon über 6 Tage nochmal. Morgen Braukessel für Akkubräu Moosfahn. Glaub, ich komm nimmer heim. War das eine indirekte Aufforderung, dass ich da hin soll? Du, morgen ist Donnerstag. Kann ich mich nicht zusaufen? Bist du völlig verrückt oder was? Ich weiß auch nicht. Flo, merci dir. Schmiedi, merci für den Euro. Geibiffi, nochmal merci für den Euro. Merci an den Rest. Schluss jetzt mit scheiß beschissen Donations. Meine Ansicht, jeder hat selber die Entscheidung, ob und was er kaufen möchte. Du, Birger, kannst ja nicht alle kontrollieren, was die Leute alles deren, weil sie es dir mal gesehen haben. Wie beim Bumshof. Wenn die Leute blöd sind, bist nicht du schuld, fertig. Da bin ich mir gar nicht so sicher, wer dann schuld war. Na, du hörst, dass zahlt wirst, sollst sagen. Hashtag Werbung. Ach so. Ja, das sag ich dann natürlich dazu. Das muss ich ja auch dazu sagen. Und wenn ich irgendjemandem erklären muss, dass wenn sich jemand ein Merch bei mir kauft, dass ich dann was verdiene damit, weiß ich nicht, dann ist mir ein Rätsel, wie du da reingefunden hast, ohne dass du einen Schlaganfall kriegst. Dass du halt ehrlich bist, wenn's ein Graffi ist. Werd ich sein, sag ich dir, wie es ist. Wenn neue Sachen kommen und das sind ein Graffi, dann werd ich es euch sagen. Es gibt auch einen großen Teil des Sortiments, den halt ich für ein Graffi. Den mag ich halt einfach nicht. Aber es gibt auch einen, den halt ich für absolut geil. Und den will ich haben. Und den, sag ich dir auch, wie es ist, da hab ich keinerlei schlechtes Gewissen, wenn ich euch den andreh. Und dann krieg ich da ein kleines Preisel davon. Und wer's gut findet, gut. Wer's nicht gut findet, findet's nicht gut. So. Ich find's ganz human, wenn's jetzt einmal endlich für eine andere Firma Werbung machst, da jeder von uns, wenn er in deiner Position war, sind wir uns mal ehrlich. Gut, das ist einmal noch das Nächste, aber da tun sich natürlich die Absäger leicht zum sagen, nein, das tat ich nie. Hab ich auch gesagt, ich tu's nie. Und jetzt halt haben wir so kurz davor. Aber jetzt halt sowieso noch nicht. Egal, was du jetzt sagst, wenn du jetzt sagst, freilich hau rein, von 1000 Leuten 999 sagen, freilich hau rein, weil's wurscht ist, dann tat ich's auch nicht. Find ich jetzt halt einfach grad nicht richtig, fertig, aus, Amen. Laura, merci für den Euro. Also wenn man's genau nimmt, der MMOGA-Link mit dem Birger-Link ist zwar passiv, ist aber da. Den erwähne ich auch manchmal. Und wenn dann auch bloß am Schluss von Streams und am Anfang vielleicht kurz. Während dem Zocken bin ich noch nie da gehockt und hab gesagt, ja, warte mal, da übrigens, Kappe auf birgerware.de, Like da lassen, habe die Ehre. Das hat's sowieso in 5 Jahren noch nie gegeben. Ja, ich find aber trotzdem wichtig, wir unterhalten uns da drüber. Auch grad mit den Leuten, die jetzt immer noch da sind. Auch grad mit euch. Ich tipp mal auf EMP. Jeder Mensch macht Werbung. Man läuft im Gewand mit Logo oder Aufschrift umeinander, man sauft Sachen mit Logo drauf, man erzählt, wenn man was gut gefunden hat. Ja, ja, ich mein, das ist im Grunde, das ist das kleine Einmaleins des Beeinflussens. So, Birger und Rest, ich bin jetzt echt raus, haut rein, gute Nacht. Mister Hallo, da, so hauen Sie sich hinein, habe die Ehre. Sprengi, Insider-Info. Es geht um die 1 Liter Gasmasse in de Bixen. Ja, genau. Da san ma schon lang raus. Da san ma rausgewachsen, Sprengi. Mir brauchen a Birger Trucker Cap. So, nein, ich bin kein so ein Fan von Trucker Caps. Das wollten, Bavarian Caps hat mir das auch vorgeschlagen. Wollt ich nicht haben. Ich mag keine Trucker Caps. Der Hakeno schreibt, haben wir jetzt alles ausgeschmatzt? Es ist gleich 11, Bussi aufs Nussi, alle gute Nacht. Wer noch Fragen hat, soll sein Hirnkastl einschalten. Noch is übrigens auch noch nicht so weit. Mir werden uns dann, wenn's irgendwann einmal so weit ist, sowieso nochmal drüber unterhalten, ne? Weil ich sowieso mein Maul nicht halten kann. Ich möcht eure Meinung wissen, die hör ich mir auch an. Wenn die legit ist, dann hab ich vielleicht den Bo auch falsch verstanden. Ich hoffe, er ist noch da. Wenn ich natürlich alle 2 Minuten jetzt da irgendeinen Scheiß in Kamera halt, das wird nicht passieren, scheiß dir nicht Wadel, okay? Das wird nicht passieren, genauso wie es die letzten 5 Jahre nicht passiert ist. In meine Videos, gut, da kommen nimmer so viel, sowieso auch nicht. Im Podcast ist das ein bissel was anderes, irgendwo in der Stunde mal dann sagen, oh, jetzt war endlich einmal keiner Knicker der Huren da, hier Werbung blub dafür. Das ist ganz was anderes, da sitze ich aber auch nicht allein im Boot, da sind noch zwei andere dabei und die sollen auch was davon haben. Heckscheinaufkleber brauchen wir. Das ist nicht so einfach. Was redst denn ihr als Influencer, ist doch allweil noch ein Schnupfen, oder? Was, was, was? Was redst denn ihr als Influencer, ist doch allweil noch ein Schnupfen, oder? Das verstehe ich. Philo, den check ich nicht. Den check ich nicht. Tim Müller ist raus. Gute Nacht. Ich schleich mich jetzt ein. So, Bavarian Caps hat jetzt Straubing Tigers Socken. Da haben wir auch schon drüber nachgedacht. Tu dich nicht runter. Aber nein. Ah, wie gesagt, es werden Dinge nicht ausgeschlachtet, das wird zwei, et cetera. So, Freunde, jetzt ist aber Ruhe. Jetzt ist der scheiß Bot schon wieder da. Ich hab extra auf die Blacklist gesetzt, Chat, nein, nein, Ding. Oh, der Nightbot greift ein! Oh, Mister Nightbot. Guter Mann. So, die Influencer sind krank, hab schon verstanden, hab schon verstanden. Drei Like, quasi 300 Prozent Werbung, ey, Birger, es gibt keine 300 Prozent Werbung. Birger, warum ist das schwierig? Was schwierig? Was hab ich denn grad gesagt? Jetzt hab ich schon wieder vergessen, um was es grad gegangen ist. Birger, Ausrufezeichen. Warum ist das schwierig? Fragezeichen. Was meinst denn, Teeny Weeny? Was meinst, was meinst, was meinst? Aufkleber. Warum Aufkleber schwierig sind? Weil ich die wieder selber verschicken müsst und das tu ich nicht nochmal. Mit noch anderen Sachen und so weiter. Dann mach ich mir einen Online-Shop neben meiner Hauptarbeit mit einem Online-Shop auf. Bin ich lebensmüde? Na. Und irgendwann geht's bloß noch darum, dass ich den ganzen Tag Backel verschick. Na. How about, na. Vielleicht irgendwann einmal, wenn die Geschichte mit Bavarian Caps vorbei ist, ja, oder durch ist, sagen wir's so, dann kann man sich solche Dinge mal überlegen, ob man so einen Heckscheibenaufkleber macht oder irgendwas anderes oder wie man das irgendwie besonders gestaltet. So, Lacher, merci für den Euro. Apropos MMO, ja, ich seh grad, dass Resi 2 und 3 Remake sehr stark heruntergesetzt ist. Mister Lacher, dann gönn dir, Brudi. Du musst jetzt nicht mir Geld zahlen, damit du per Donation Werbung für MMOGA machst. Ich weiß nicht, was das soll. Bussi aufs Nussi, merci dir. Bassman, wie fällt die Größe bei deinen Pullis aus? XL ist gleich XL oder größer oder kleiner? Also ich hab immer, das kommt ein bisschen auf die Pullis an. Regel Nummer 1. Der Pulli da, der Standard, der Premium-Hoodie für Herren, ist graumeliert, das angenehmste Material, das es gibt. Ich hab normalerweise Größe L, immer bei T-Shirts und bei Pullis. L fällt normal aus, der Premium-Hoodie fällt normal aus. Der Baseball-Hoodie mit die schwarzen Ärmeln, der ist ziemlich geil. Den hab ich erst seit kurzem, der fällt ein bissel kleiner aus. Wenn du XL hast und den graumelierten Premium-Hoodie nimmst, den die meisten haben, nimmst ganz normal XL. Wenn's nicht passen, schickst zurück, tut mir nicht weh, tut keinem weh, tauschen aus, kriegst einen neuen. Fertig. So. Und jetzt tät ich sagen, verpissen wir uns. Es ist 5 vor 11. Leute, Dankeschön fürs Zuschauen. Danke für das offene Ohr. Danke für Kritik. Trötedietröte.de gibt's das Ding nicht. Ihr verdammten Mongos. Jetzt schleicht's euch. Wochenende leider kein Spontanstream, weil ich da auf einer Geburtstagsfeier bin, aber übernächste Woche vielleicht der Spontanstream. Schauen wir mal. Und jetzt verpisst euch! Ade! Merci fürs Zuschauen, merci für den ganzen anderen Scheiß, weißt das eh, Press Triple F, Moderatoren, wir sehen uns spätestens Sonntag Podcast. Montag auf die Audioplattformen. Montag 20 Uhr Madison, nächste Woche Schicht 2, diesen hier. Und jetzt schleicht's euch. Der Bo, gute Nacht und nix für ungut. Na, um Gottes Willen, du brauchst dich dort jetzt nicht rechtfertigen. Alles cool. Das sind ja, die Sachen möcht ich ja lesen. Ich will sie ja lesen, weil ich wissen möcht, wie die Reaktionen sind. Nicht, aber du auch mich nicht falsch verstehen. Das ist das Allerwichtigste. So, und jetzt schleicht's euch! Bis Sonntag. Habe die.